Үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан Сахабыт сирин дьоно сэргэтэ, туруҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Саҥа күн сахалыы таһаарытын эһиэхэ анаан саҕалыыбыт ыытааччылар Дьулус Иванов. Уонна Пелагея Буртахова үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бу күн эһиэхэ олус диэн элбэҕи эрэннэрэр буоллун, туппуккут тупса турдун, таарыйбыккыт табыллан истин уонна бары ситиһиини аҕаллын. Оннук. Сеп оттон бүгүн күндү биһи көрөөччүлэрбит Алтынньы 23 күнэ, нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ, онтон бээтинсэ дойдубутугар реклама үлэһиттэрин күнэ эбит. Оттон ханнык рекламалары биһиги хаама өйдөөн хаалабыт хааллыбытый? Хаҥа дьылы тыынын аҕалар Кока-Кола рекламата. Туох диэн Били праздник нам приходит, праздник нам Араас приходит. гирляндалардаах улахан массыынаны көрдүбүт даҕаны хадар мен хаҥа дьыл кэлэн иһэр тыына кэлээччи диэн. Ону тэҥэттэн эмиэ өйдүүр буолуохтааххыт Баунти райское наслаждение диэн. Урукку урукку биллэрилэр наһаа рекламалар наһаа элбэхтэрэ өссө маннык рама диэн арыы баарда диэн. Ону наһаа үчүгдүк эмиэ рекламалааччылар ону рекламаны киһи эмиэ сатаан оҥоруон наада. Сахабыт сиригэр аны маннык туох биллэрии курдук эмиэ баар. Улахан бааннар Улахан бааннар баар этэ. Ийээ. Билин да баар. Аха, ийээ, кэлэн иһэбин. Туга атыылаһабыный диир ону ийэтэ этэр. Хуох тугу да ылыма эн квартирата атыылас уонна туспа олор диэн баран ханнык эрэ туох ипотечное агентство туруйбуттар этэ. Ити курдук оттон араас рекламалары оҥороллор. Ону тэҥэ туох күнэй? Саха сиригэр бүгүн ювелирнай уонна алмааһы кырыылыыр промышленность үлэһиттэрин күнэ. 1905 сыллаахха Борис Пастернак Нобелевскай бириэмийэ лауреатынан буолбут эбит бүгүҥҥү күҥҥэ. Уонна 1914 сыллаахха Лондоҥҥа хирург Жозеф Карпио Европаҕа бастакы пластическай операцияны оҥорон саҕалаабыт эбит. Онон идэлээх дьону бүгүҥҥү бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит. Итиэннэ WhatsApp нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Оннук. Биһини кытары бииргэ буолуҥ, ото халлааммыт бүгүн хайдара биллэ Тымныйбыт. Тымныйбыкка ыла буолбут. Онон дьэ халлаан туругар киирэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 14-19 градус тымныы, күнүс 4-9 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр сарсыарда 9 хүрбэ градус тымныы этэ, күнүһүн 6-10 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 14 хүрбэ 2 градус тымныы, күнүс 6-7 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бэлэх улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 2-9 градус тымныы этэ, күнүһүн 3 градус тымныы уонна 5 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чаас туругунан 8-13 градус тымныы, күнүһүн 7 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 4 градус тымныы этэ, 2 градус сылаас, күнүһүн 2-7 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Нигер улуустарга 3-15 градус тымныы этэ сарсыарда, күнүһүн 1-12 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда 6 чаас туругунан 15-17 градус тымныы, күнүһүн 10-15 градус буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 7-13 градус тымныы этэ, күнүһүн 4-11 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 17 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 4-6 градус тымныы буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит халыннык таҥнаһыдьыҥ, бэйэҕитин харыстааҥ уонна билигин үлэҕитигэр, үөрэххитигэр бараргытыгар хайаан даҕаны мааскаларгытын, бэрчээккэлэргитин кэтэргитин олох умнумаҥ. Уонна илиигитин мэлдьи сууна сылдьын, уонна антисептиктаах буолуохтааххыт ыстарына сылдьын. Дьуус оттон эн киһини көрдө көрөөт маннык майгытын хигилтин кини хайдаҕын быһаарыаххын сөп дуо холобур маннык сыанабыл биэрэн эн кинини чөйдү билбэккин уонна көрөөт даҕаны сорох дьон оннук быһаараллар батта Эн оннук быһаараҕын да дьону? Оттон хороҕор буллаҕына били бастаан кэллэҕинэ биир кэпсэтэн көрөр буллаан дии. Ата көрдөххүнэ буллаҕына тутатына баһарбатын бул хороҕор буллаҕына наһаа үчүгэй дьоннор били майгылар куһаҕан соҕус буолааччы дии. Онтон буллаҕына хорохтор таннартан буолар. Хэп ол эрэ били маны кэпсэттэххинэ киһи үчүгүйдүк билэр. Киһи таайан билбэт онон күндү көрөөччү эн баҕар ман уйулҕа үөрэхтээҕин курдук дьоннор баар башы тутатына барытын билэр харахтарынан хайдах көрөллөрүттэн кытта бартын баһарар дьон баараллар. Билэҕин да? Тан ха харахтарынан бу таман сразу кырды кэпсэтим дааны билэбин. Хайдах тарна хаптаха дьалларыттан кытта баһараллар, хайдах көрөллөрүттэн, хайда тутталларыттан, хапталларыттан кытта баһарааччылар дим. Онон күндү көрөөччү эн төһө баһараҕаны киһи майгытын сигилитин көрдө көрөөттөҕүн. даҕаны баһаалыста санааларгытын бу темаҕа суруйуҥ. Нүөмэрбит аҕыс 914 279 сүрбэккэ 62. Аны туран бүгүн Дьулус биһиги наһаа интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт, темалардаахпыт. Ол курдук оттон паром һырыытын туһунан биһиги билиэхпит. Паром һырыыта хаһан тохтууруй, сыаната уопсайынан төһө буолбутуй, төһө ыараабытый. Маны барытын быһаарыахпыт. Ону тэҥэ поле Чудеска кыттыбыт уол биһиэхэ кэлиэҕэ, устудьуон. Итиэннэ нам быраастарын биһиги нам быраастарын кытта билигин олох отор кэминэн биһиги холбонуохпут. Саҥа оборудование туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Уонна күндү доҕоттор, дьэ киэһэ ахсын дьэ бары кэтэһэ-кэтэһэ күүтэр кэтэһэр буоллубутчу. Ол кэмҥэ просто батсаабынан дьэ ол киинэни сериалы барытын ырытар буо интернет күүс көрөлүүр үһү, телевизор хас биирдии ыалга холбонор дьэ бу манна Сусанна диэн оруолу Сусаннаны оонньуур кыыс оруолун дьэ бары сэҥээрэн көрөҕүт. Кинини биһиги бу студиябытыгар бүгүн ыалдьытатыахпыт. Онон сарсыардаттан биһигини кытары бииргэ буолуҥ, олох күөх экраҥҥытыттан ханна даҕаны тэйимэҥ диэн ыҥырабыт. Салгыы бу күҥҥэ сулустар тугу кэпсииллэрин болҕойуҥ. Хой бэлилээхтэр, сөҕүмэр сону истиэххин сөп, күн икки саҥаргар быдан өйдөөхтүк, утумнаахтык толкуйдуоҥ, дьону кытта алтыһаргар элэккэй буол. Оҕус бэлилээхтэр аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, дьон хас биирдии тылыттан иҥнимэ, күҥҥүн былаанын хото таарарыҥ ордук. Игирэлэр, урут бииргэ тапсан үлэлээбит дьоҥҥун кытта ирэ-хоро кэпсэтиэххин сөп, дьиэ кэргэҥҥэр элбэх бириэмэҕин анаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Рак бэлилээхтэр, баҕа санааларгын олоххо киллэрэргэ табыгастаах кэм, дьиэ кэргэҥҥэр инникигэ былааҥҥын үчүгэйдик сырдат. Хахай бэлилээхтэр, күн бастакы аҥарыгар тапталлааххын кытта сыһыаҥҥын аҕыл буоларыҥ ирдэнэр, үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар түгэнигэр кыыһырыма, санааҕа ылларыма. Кыыс бэлилээхтэр, бэйэҕин үчүгэйдик хонтуруоллуу сырыт, соччо билбэт эйгэҕэр болҕомтолоох докумуону кытта үлэҕэ эппиэтинэстээх буол. Ыйааһын бэлилээхтэр, Бэйэҕэр олус эрэллээххин, тулалыыр дьонуҥ эйигин убаастыыллар, эйиэхэ эрэнэллэр, онон кинилэр эрэллэрин түһэн биэримэ. Скорпион бэлиэлээхтэр, бу күн дьон болҕомтотун ортотугар сылдьыаҥ, уруккуттан кыайан түмүктэммэтэх үлэҕин ылсарыҥ үчүгэй буолуоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр, алтыһар дьоҥҥор наһаа эрэнимэ диэн сулустар сүбэлииллэр, аһыы утахтан дьалты туттунарыҥ ирдэнэр, доруобуйаҥ баарын биллэриэ. Чубуку бэлиэлээхтэр, мунньуллубут үлэҕин барытын наарда, иллэҥ кэмҥин туһалаахтык атаара сытаа, кыра сыаналаах малгын үчүгэйдик көрүнэ сырыт, сүтэриэххин сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, түһүүлээх-тахсыылаах күн, төрөппүттэриҥ тылларыттан тахсыма, кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама. Балыктар, чугас киһиҥ кистэлэҥин арыйа сатаама, дьону өһүргэтимэ, дьыалаҥ атахтаныан сөп. Күнү доҕоттор салгыыбыт биэриибитин. Бүгүҥҥү күҥҥүт бука баргытыгар ситиһиилээх буолун, улустарбыт элбэҕи эттилэр. Оттон бүгүн бээтинсэ күн буолар, онон дьэ бүтэһик үлэ-үөрэх күнүн күүстээхтик, хаачыстыбалаахтык оҥороргутугар ыҥырыахпыт этэ. Сөп оттон сотору кэминэн өссө күндү көрөөччүлэрбит тускул билгэтэ дьэ халлааммыт кэлэр нэдиэлэ хайдах буолар өссө тымныйар да эбэтэр төттөрүтүн ириэрии буолар да ону сотору кэминэн тускул иһитиннэриэҕэ. Билигин тэттик сонуннар. Кирип ОРВИ туран Чурапчы улууһун дьаһалтата маассабай муҥханы ыытары боборго быһаарынна. Бу туһунан улуус дьаһалтатын пресс-сулууспата Эдэр саас сайтыгар иһитиннэрдэ. Чурапчы баһылыга Андрей Ноговицын социальнай ситимнэргэ быһа эпииргэ билигин улууска Мырыла нэһилиэгэр эрэ коронавируска сутуллуу түбэлтэтэ бэлиэтэнэ илик диэн эттэ. Бу нэһилиэк олохтоохторо баар миэрэлэри хааччахтааһыны барытын тутуһаллар, бэл саас бултаабатахтар эбит. Манна эбэн эттэххэ, быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар маассабай муҥха эмиэ бобуллунна. Бу күннэргэ атын да улуустарга быһаарыныыны ылыналлара буолуо. Салгыы барабыт Ленин орденнаах Элгээйи совхоз Элгээйитээҕи отделениетын Дьуоҕалаах үүт табаарынай фермата бөдөҥсүйэн тэриллибитэ бастакы племенной ынахтар Мирнэйтэн аҕалбыттара биэһин сылынан сквер памятник оҥотторорго ол саҕана үлэлээбит эдэр ыччаттар, комсомолецтар аҕа саастаах көлүөнэлэрбитин кэриэстээн өйдөбүнньүк сквер памятник оҥотторорго үбүнэн күүс-көмө буоларгытыгар ыҥырабыт. Уонна бу Дьуоҕалаах кэллэктиибин аатыттан ааспыт тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн эҕэрдэлээн тураннар бу үтүө үйэтитии тэрээһинигэр көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт. Сиһилии билсэр нүөмэргит аҕыс 984 113 930. Раиса Николаевна Иванова эбэтэр Элгээйи олохтоох дьаһалтатыттан эрийэн билсиҥ. Дьокуускай куорат учуутала Дмитрий Ковальский бастакы канал ыытар «Давай поженимся» биэригэ уһуллунна. Киниэхэ биэри редактора аан бастаан Инстаграмҥа суруйбут. Дмитрий бастаан итэҕэйбэтэх дьээбэлилэр дии санаабыт. Онтон эрийбиттэригэр дьэ итэҕэйбит. Хас да түһүмэхтээх тиэс уонна кэпсэтии түмүгүнэн биэриигэ уһулла кэл диэн ыҥырыллыбыт. Проеһын итиэннэ олорор сирин барытын төлөөбүттэр. Устуу олус холкутук ааста, сценарийа суох барыта чахчы диэн эппитин Саха Дэй иһитиннэрэр. Дьокуускай куоракка Кыайыы пааркатыгар аатырбыт снайпер, снайперга Иван Кульбертиновка памятник туруордулар. Салгыы барабыт Аэрофлот авиакомпания дойду иһинэн көтөр рейсэлэрин хойутаатахха, билети босхо төннөрөр кыахтанаҕын диэн этэллэр. Бу туһунан РИА Новости суруйар. Мантыбыт биир ноолоох. Сөмөлүөт эйигинэ суох көппүтүн кэннэ 30 мүнүүтэ ааспытын эрэ кэннэ биир да босхо төннөрөр кыахтааххын сиһилии Аэрофлот сайтыгар билсин. Дьэ ити курдук эһиги бэйэҕит эмиэ тэттик соруннардаах буоллаххытына, баһаалыста биһи WhatsApp-пыт нүөмэрбитигэр барытын ыытан иһин диэн ыҥырабыт. Аны турар оттон номнуо кыстык хаарбыт түстэ дии. Ол эрэн Дьулус, бу биһиги тымныыбыт полигар өймөкөөҥҥө хаар өссө даҕаны бу күннэргэ диэри түспэккэ турар эбит сөп. Бу туһунан Томтор олохтооҕо Евдокия Готовцева бэҕэһээ устан ыыппыт видеотын көрүөххэ. Күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо ыраах Өймөкөөн улууһун Томтор нэһилиэгиттэн сайаҕас сарсыарда буолуохтун эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн алтынньы хүрбэ икки күнэ. Көрөргүт курдук бу Өймөкөөн улууһун сирэ харааран турар. Баччааҥҥа дылы хаар түһэ илик. Наһаа дьикти сыл буолла. Олохтоох кырдьаҕастар кэпсииллэринэн 98-99 сылларга сайын улахан баһаар турбут сылыгар бу курдук эмиэ хаара суох сыл буолбут эбитэ үһү. Кыһыны быһа улаханнык хаар түспэккэ туран баран кулун тутар ыйга сыллааҕы нуорма хаарын тоҕо тэбээн биспитэ диэн кэпсииллэр. Ити курдук биһиги тыа дьоно бары сылгы, сылгы сүөһү ииттэн олоробут. Инньэ гынан быйыл сылгыга ыарахан дьыл буолла. Кураан дьыл буолан ханна да уу суох, хаар суох, сылгы уулаабат. Билигин даҕаны дьоннор забойдана иликтэр. Биһиги оттон бу Чысхаан дойдутугар олорор дьоннор хаарбытын кэтэһэбит күн ахсын, хаарбытын аҕынныбыт аҕай. Бу сарсыарда кэпсээбиттэринэн Өймөкөөн улууһун төрүт нэһилиэгэр бөлүүн хаар түспүт үһү, онон биһиэхэ даҕаны аҕыйах хонугунан хаарбыт түһэр ини диэн эрэнэбит. Уонна Саха сирин олохтоохторугар барыларыгар үтүө сарсыарданы баҕарабыт. Өймөкөөн улууһун Томтор нэһилиэгиттэн Евдокия Готовцева. Евдокия Готовцеваҕа биһиги махтанабыт, дьэ ити курдук дьикти көстүү дии. Бачааҥҥа диэри Өймөкөөҥҥө хаардара түһэ илик эбит. Маны Тускул туох диэн этэр эбитэ буолла? Сиһилии ону Тускул билгэтин көрүөххэ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, Бокуруоп күн хаардаах, арҕааттан тыаллаах этэ. Онон улахан тымныылар сэтинньи ый 21 күнүн Михайлов таҥара кэнниттэн түһүөхтэрэ. Түөрт хонук сылаас туруоҕа. Билигин алтынньы ый 24 күнүттэн 29 күннэригэр хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга билигин халлаан түүҥҥү өттүгэр 12-11 градус тымныы турар, күнүскү өттүгэр 6-7 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ, чэппиэр диги түүҥҥү өттүгэр 13-12 градус буолуоҕа, күнүһүн 9-8 градус буолуоҕа. Билигин киин улуустарга лаппа хаар түстэ. Ол курдук былырыыҥҥа тэҥнээтэххэ балайда уонча сантиметрынан халыҥ, билигин 19 сантиметрдаах хаар түстэ киин улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга хаар эмиэ тон орто оҕус, Билигин Бүлүү өҥөр улуустарга барыларыгар 10 сантиметр халыҥнаах хаар түһэн турар. Соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга билигин эмиэ балай даҕаны сылаас турар диэн ханаада. Ол бу субуота өрөбүл күнүскү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолуоҕа. Түүҥҥү өттүгэр 2-7 градус тымныы буолуоҕа уонна кыратык Хаардыа даҕаны, ардахтыа даҕаны. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диги түүҥҥү өттүгэр 12, 13 градус тымныы, күнүһүн 8-9 градус тымныы буолуо. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө билигин Хотугу полюс диэтэххэ, уруккуга тэҥнээтэххэ сылаас турар. Ол курдук түүҥҥү 4-9-10 градус тымныы буолар, күнүһүн 4-5 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диги түүҥҥү өттүгэр 12-11 градус тымныы буолар, күнүһүн 9-8 градус тымныы буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга билигин күнүһүн 5 градус тымныы, түүнүн 16 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 16-17 буолар, күнүһүн 15-16 градус тымныы буолар. Уонна манна эмиэ хаар олох кэмчи диэн этиэххэ наада, 5-6 эрэ сантиметрдаах хаар түһэн турар. Халыма Индигир улуустарыгар. Халыма Индигир улуустарыгар билигин эмиэ халлаан сылаас турар. Күнүскү өттүгэр 3-4 градус тымныы, түүҥҥү өттүгэр 9-6 градус тымныы. Ол гынан баран бу оптуорунньуктан саҕалаан эмиэ манна тымныйар. Сэрэдэ күн уонна чэппиэр күн түүнүн 13-12 буолар, күнүһүн 12-11 градус буолар. Дьаны Архаа Арктика улуустарыгар. Архаа Арктика улуустарыгар эмиэ билигин халлаан түһэр даҕаны тахсар даҕаны билигин 3-14 градус тымныы, күнүскү өттүгэр түүҥҥү өттүгэр 8-14 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 14-13 градус тымныы уонна күнүһүн 11-10 градус тымныы буолар. Ол манан мин арха бу Арктиканы улуустары сэрэтиэхпин баҕарабын. Бу субуота, өрөбүл уонна бэнидиэнньик күннэргэ сүрдээх улахан бурха түһээри турар. Субуотаҕа сөкүүндэҕэ сүүрбэкки метрэлээх бурха, өрөбүлгэ 24 метрэлээх бурха, онтон бэнидиэнньиккэ олохтоҕуна манна улахан бурха, ол курдук сүүрбалт сөкүүндэҕэ 26 метрэлээх буурха түһээри гынар. Онон бу күннэргэ кэлиини баран тохтотон сэрэнэн сылдьын. Билигин күҥҥэ улахан уларыйыылар тахсан эрэллэр. Ол курдук холобура бу сүүрбэ сылтан саҕалаан күммүтүгэр сүүрбэ бэһис цикл диэн киирдибит. Ити уон биирдии сыл буола буола буолар. Онон дьэ билигин курааммыт чугаһаата. Курааммыт бу 25 сыллаах кириэхтээх. Ол билгэтэ быйыл сайын буолла. Ону таһынан бу күҥҥэ эмиэ улахан эстиилэр буоларындарынан сибээстээн бу алтынньы 21, 25, 28 күннэригэр улахан эстиилэр буолаллар. Олор сиргэ дьайыылара улахан буолар. Онон киһи киһиэхэ дьайыы Онон киһиэхэ дьайыыта улахан буолар, ордук хаан баттааһына хамсыыр, киһи хаана хойдор, утуйбат буолар, ыраайанааччылар сынньана-сынньана айанныыргыт наада. Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Тускулбут халыҥ таҥаһын хонун кэппит дии. Ол аата араас тымныйыһы быһылаах ааспыт таһаарыыларга куопталаах эрэ турар этэ. Ол аата халлааммыт арыый да кыра-кыралаан сөрүүдүйэн эрэр быһыыта. Себутун салгыы баран иһэр буолах илдьиттэргэ WhatsApp илдьиттэр киирэллэр. Сөп эһиги эмиэ ыыта турун. Биһиги нүөмэрбит өрүү 1 8 94 279 22 62 нүөмэргэ. Дорооболорун харах диэн киһи сиэркилэтэ буолар. Харах быһыытынан олоруутунан киһи киһиэхэ утары көрдөҕүнэ, барытын баһарыахха сөп киһи хараҕынан. Мин билэбин харах көрүүтүнэн киһини үчүгэй майгылаах, үтүө санаалаах киһи хараҕыттан хараҕыттан көрөрүттэн биллэр диэн. Көрөрө мин диэки дьуусуйнинна. Дии, аты мен Дьон эмиэ оннук олорон эрэ көрөн быһаара олорор буолуохтаахтар көрө түһүөххэ. Ота халгыы манна этэллэр, хэп кэтэҕит диэбиттэр, дорооболорун харах диэн киһи сиэркилэтэ буолар. Харах быһыытынан, олоруутунан киһи киһиэхэ утары көрдөҕүнэ барытын быһаарыахха сөп киһи хараҕынан. Мин билэбин харах көрүүтүнэн киһини үчүгэй майгылаах үтүө санаалаах киһи, киһи хараҕыттан көрөрүттэн биллэр диэн. Уонна киһи эмиэ маннык ауралаах буолар диэн этэллэр дии Дьулус. Ханна эми киһини кытта хатара маннык ыарахын баҕайы маннык баттыыр курдук баттыыр курдук буолан сөп. Онтон чэпчэки дьон диэн эмиэ баар буолаллар диэн. Ол дьоннор билен наар маннык биле позитивно хаджар маны үөрэ көтө олох биле ыстана дая хаджар жаран кеди хаджар дьонук таһыртаха бэйэни мен барта хатаны барта үчүгэй буолуо диһиртаха хатар барта табылла хаджар онто билэр да ужин хаалайдым ожу барта туган диһиртахтан маннык утуйохпун баҕардым хайыахпын баҕардым оннук кэмиэ хадар маннык бээн бэҕэр ылан биһаан хадар кинен бэҕэр оннооҕор били дьон хаҥааҕырдаатаҕына тэҥҥэ хаҥаарсаҕан ол курдук буолаа дии өссө ааҕыахха мин дьон майгытын сигилигин хайдах киһитин көрдө көрөөт билэбин диэн суруйаллар холобур куһаҕан киһи таһыгар олордохпуна бэйэбин нууччалыы тэххэ. себя не о эрэйимэн баһылста не уютно чувствую мэктиэтигэр төбө мигин ыалдьан барааччы диэн хоруйбут. Сөп, билигин биһиги эмиэ тон сонуннарбытыгар киирэн иһэбит. Ол курдук Петр Петрович Максимов Намнааҕы киин балыыһа реаниматолог, анестезиолог бырааһын билигин биһи таһаарыахпыт. Нам улууһун быраастара түмсэннэр билигин аан дойду үрдүнэн бүрүүкээн турар коронавирус ыарыытын бопсор анал оборудованиены балыыһаларыгар көмө быһыытынан туттардылар. Билигин быһа сибээскэ эдэр быраастар түмсүүлэрин салайааччыта Петр Максимов быһа холбонуоҕа. Быһа эпииргэ тахсыахха. Петр Петрович үтүө сарданан. Үтүө сарда буолуохтун, саҥа күн көрөөччүлэрэ, Саха сирин олохтоохторо. Аха. Дьэрем кэпсээр баһаалса бу туох оборудованиетын ыллыгытый? Ити буоллаҕына биһи кислородный концентратор диэн аппарат атыластыбыт. Аппарааппыт була биһи бу коронавируска ыалдьыбыт дьоннор тыыналларыгар көмө буолар аппарат. Билигин эһиги улуускутугар коронавируска балаһыанньа хайдаҕый? Биһи улууспутугар оттон коронавирус балаһыанньата арыйчы ыарахан Ол курдук хаалыныгыттан билиҥҥи 362 буолан турар. Онтон туругунан инфекционнай балыыһабытыгар биһиэхэ 15 подтвержденный случайдаах ыарыһахтар уонна 29 пока подозрениелаах ыарыһахтар бааллар. Оттон Петр бу эдэр быраастар төһө элбэххитий Нам улууһугар? Нам улууһугар мин булан Нам улууһугар уон алтан үлэлиибин, онус сылбын үлэлиибин. Ол кэлиэхпиттэн бу Земский доктор программа үлэлиэҕиттэн биһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ дылы уопсай түтүнтэн тахса быраас кэлэн үлэлээн үлэлии сылдьаллар. Ол күн биһиэхэ отуттан тахса эдэр быраас үлэлии сылдьабыт. Петр Петрович, оттон бу анал оборудованиенан хааччыллыы хайдаҕый эһиги улуускутугар холобура бу кыта аппарат бар да эһиги улууска? Кыта аппарат биһи улууспутугар суох, ол иһин биһи була ыарыһахтарбытын барытын куоракка кытыга ыытабыт. Дьоттон бу ыарыы турбута сыл аҥарыттан кэм ааста, эһиэхэ быраастар дьэн эмтииргэ опыт даҕаны дьэ эбиллиип буолуохтаах. Онон туох дии саныыгын бу туһунан баһаалыста кэпсээр. Арый даҕаны оттон урукку кэмтэн үлэлииргэ туларыйдаҕа дии. Олох тосту уларыйдаҕа дии. Урукку үлэлиирбит курдук билигин ахтабыт эрэ ол кэмнэрбитин. Той да хаһаатта үлэлэригэр тиийэн бараннар этэргэ дылы мин реанимация үлэһитэ буоларым быһыытынан биһиги күннэтэ үстүү түөртүү чаас сис кэтэн баран сылдьан үлэлиир үлэлиибит билигин. Ол олус билин ол биһиэрэ буолбатах атын отделениеларга эмиэ подозрениелаах дьоннор баар буоллар разы ол же эвако бригадаларбыт эмиэ күнү быһа ол систерин кэтэн баран сылдьаллар. Ол иһин булан эбит уже тосту уларыйда, көрүүбүт истиибит. Онотон дьэ үрүҥ халааттаах аанньалларга эһиэхэ биһиги махтанабыт бүгүҥҥү геройбутуттан эһиги буолаҕыт тугу этиэҥ этэй билигин биһигини Сахабыт сирин араас улуустарыгар көрөллөр бэйэҥ түмүк баҕа санааҕын тириэрдэриҥ буоллар. Оттон бастатан туран этиэм этэ коллегаларбар, быраас коллегаларбар тулууру, дьулууру уонна оттон түмсүүлээх буоллахпытына бу маннык биһи бэйэбит испиттэн Совет молодых врачей диэн тэриммиппит. Ол онно түмсүү үлэлиибит. Оннук холоро бэйэҕит улуустаргытыгар эмиэ инник түмсүү тэрийсэн биһи буоламмыт ыарахан ол иһин буолан түмсүүлээх буолун, дьулууру, тулууру, оннуттан бары бииргэ буоллахпытына, өйдөөтөхпүтүнэ биһиэрэ буолбакка эмиэ олохтоохтор эмиэ бары бииргэ биир киһи курдук үлэлээтэхпитинэ бу ыарыыны кыайыахпыт дии саныыбын. Хата бэт интэриэһинэй кэпсээтиҥ дьиди эдэр ыччат ити түмсүү оҥорбуккутун. Бу түмсүүгэ чуолаан тугу ырытаҕытый, тугу хайыыгытый баһаалыста бу туһунан баһаалыста сырдатаҕын дуо? Биһи болааттан ити бэйэбит испитинэн оҥорбуппут. Туохтааны маннык диэн буолбатах типа общественнай түмсүү балыһа иһинэн түмсүү курдуга. Ол онно быраастарбытын көрсөн, бэйэбитигэр киллэрэн, такайаан диэбиккэ Опыт үллэстэр быраастары. Опыт үллэстиитэ, аха. Онно да бэйэбит буолан бу уолаттар иһин буоламмыт туох эмэ көмө баар буоллаҕына баран үлэлиибит, хамсыыбыт. Онно ити тэрээһиннэргэ иһин барыларыгар кыттаһатыбыт. Ото олохтоох нэһилиэнньэҕэ дьэ тугу баҕарыаҥ этэй? Олохтоох нэһилиэнньэҕэ тиэмэтэ бу. Бит коронавирус бириэмэтигэр, пандемия бириэмэтигэр рекомендациялар тутуһа дьиэххэ наада. Маскаҕытын, перчаткаҕытын, средства индивидуальной защиты били ити бактерициднай туохтар батын тутта сылдьан, онно олох сымыйа ыарыы диэҥҥэ итэҕэйимэн, бар ыарыы олох бары өйдөөтөхпүтүнэ, хайаатахпытына бу ыарыыны кыайыахпыт диэн этэбин. Оннук. Петр Петрович, эйиэхэ биһиги махтанабыт бу түө сарда быс булан эпиргэ тахсыбыккар, үлэҕитигэр хамнаскытыгар өссө төгүл ситиһиини баҕара хаалабыт. Сөп, күндү доҕоттор биэриибитин салгыыбыт. Эрдэ этиллибитин курдук Таатта улууһа тимир уустарынан уустарынан биллэр диye аатырар. Бүгүн Леонид Васильев туһунан билиэхпит. Ытык Күөл олохтооҕо Леонид Васильев кэлин пенсияҕа тахсан баран тимиринэн уһанан саҕалаабыт. Оҕо эрдэҕинэ эһэтэ уһанарын көрбүт буолан, итиэннэ утумнаан даҕаны бу идэни түргэнник баһылаабыт. Манна киниэхэ Мандар Уус уонна Сарыал Бүлүүкүн улахан көмө буолбуттар, уһаныы ымпыгар-чымпыгар уһуйбуттар. Леонид Степанович тимири охсуон иннинэ сиэри-туому хайаан да тутуһар, аал уотун күндүлээн алгыс тылын этэр үтүө үгэстээх. Хас биирдии уус оттон уһанарыгар хайдахтан настройкаланар буоллаа дии. Быһах охсоору сылдьан, тимир охсоору сылдьаҥын настройкаланаҕын. Ыллыҥ даҕаны эмискэ охсон кэбиһэр кыах имбит тиийбэт. Оннук түгэн баар да буоллаҕына хатанааччыта суох хатта. Ол иһин мин аты биир бэйэм буоллаҕына оһоҕотто туох тимир охсоору гыннаҕа икки-үс кэннинэн настройкаланабын. Уонна кэлэммин барытын бэлэмнээн бараммын аал уоппун оттоммун көрдөһөбүн. Оҥорбут бу уһаарыллан уонна уһуйуллан таххыбыт тимирдэрбит мал буоланнар бар дьоммутугар үчүгэйдик хамаҕатык бараннар туһалаатыннар диэн. Саха уустара хас биир оҥоһуктарыгар илиилэрин сылааһын, үтүө санааларын иҥэрэн туран кыһаллан оҥороллор. Ол да иһин үйэлэрин уордаан кэлбит саха быһаҕа билигин аар-саарга аатырар. Киһи ылларар. Бу холобур хас биирдии оҥорбут туун ыраннан барар була көлөһүҥүнэн. Инэҕинэҥин адьаҕачы чувствуйдугун бэйэтин. Хас биирдии быахын барытын чувствуйдугун. Даже манна хатара тураҥын, төнүннэрэ тураҥын холобура быстар иһин тыаһын истэҕин. Холобура тимир. Ханна орунна тыҥ оробун онон барда быһылаа диэбит онон барбыт буолар. Эбэтэр хатара тураҥын эмиэ маннык хирдьигинэтэ тураҥын онно эмиэ чувствуйдугу быһыта барда уже билэҕин дьэ туору бара уже көрбүтүҥ онно. Аны хас биирдии уус бу бэйэтин оҕотун курдаанан холобура. Бэйэтэ оҥорон таһаара булла. Уонна Мин уосанан уһанарбар бу мастерскойга киирэрбэр куһаҕан алаах олох киирбэппин. Дэлэҕэ да хаха быһаҕын норуот Россия норуота барыта сөбүлүө да. Тоҕо да дууһалаах. Ол ханна эрэ станокка таххыбат буолла. Биһи туохха сылдьыппыт? Харылбын туохха Турция бара сылдьыппыт. Ону эмиэ Турциялар эмиэ инньэ дииллэр. Биһи быһахтарбытын көрөн бараннар эмиэ уустар, ааттаах улахан уустар онно быһахтарбытын көрөн баран инньэ дииллэр. Хас биирдии быһахпыт ылан чинчийэн көрөн баран бу не то что наши дииллэр, кинилэр кини бары тугунан барар, конвейеринэн барар. У каждого ножа клинка есть душа диэн ааттыыллар. Онно туох биир эппиттэрэ диэн туох биһи Турция диэн адьахайдаах дойду буолла былыргыта. Туох баар ити Дамас буоллун, тимири барыта өрө туппут аамай аҕалаабыт дьоннор кинилэр буолла. Ону кинилэр туох диэбиттэр. Биһи бу мантыбытын бу уһанар дьарыкпытын сүтэрдибит. Биир-икки киһи хаалла дииллэр, онтубут да кырыйдылар дииллэр. Атаа бу лииннэн чисто маннык үлэлээн охсон олох өтөрдүбүт. Ону биһиэнэ хайда эрэ ордургуур курдук гыналлар. Леонид Степанович 2017 сыллаахха кредит ылан, онно предпринимательство министиэристибэтэ биэрбит 200 тыһыынчатын холбоон мастерскойун туттубут. Көрдөххө барыта уурбут, туппут курдук оҥоһуулаах. Туттар тэрил ыһыллан-тоҕуллан буолбакка, барыта орун-оннугар сытар. Аны ырааһа, харахха тута быраҕыллар. Мин совхозка автопарка почти сүүрбэччэ сыл үлэлээбитим. Завгардаабытым да, механиктаабытым, начальниктаабытым. Онно эмиэ техника буолла барыта. Постоянно раз буолуохтаах. Мастерскойга холобура автосыахха үлэлиир этибит. Онно постоянно күн аайы барыта кир-хах буолла дигинэн. Ону ити Анна Никандровна барахан, эдиби барахан кэлэн Просто бартын ыраастаан. Оннукка үөрэнэ аалбыппын уссана. Мен холобура матыга хотобун не хуйабын на холобур тэрээккэннэн влажный уборка оҥоробун хайыбын. Наа быллыраар кыннаана дьоммун хайаамын. Кырты көрө хара тардынан. Тоҕо диэтэххэ үлэлиир сир хайаан ыраас буолуохтаах уонна киһи били баҕарар буолуохтаах. А мастерскойга бардын, аннына дee ами мастерскойга бардын диэн. Анан оннук буоллаҕына үчүгэйдик үлэлиигин, бастатан туран, иккиһинэн уже мээҕэр үчүгэй буолла. Не? Уонна үлэҥ тахсыылаах буол. Бу курдук Леонид Васильев ис сүрэхтэн баҕаран туран үлэлииргэ, айарга-тутарга бэлэм. Тааттаттан Парасковья Татаринова, Афанасий Ануфриев. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз – 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Теплотехникаға сүпе без бұрыхыңы дери чәпчәти. N100 механический термостатах конвектор. 5509 сол кубай. Тесла электромаркет. Джокускай, Жардинский улусатын Тёрдон ағыға. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса Якутская компания. Биэрибитин салгыыбыт өссө төгүл үтүө сырынан күндү көрөөччүлэр, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Оннук күөх экранҥытыттан олох тэйимэҥ билигин биһиги олус интэриэһинэй ыалдьыттаах олоробут ол курдук саха дьоно бука барыта дьэ поле чудес хаһан көстүөй биһи хахабыт уолаттара кыттыбыттара диэн кэтэһэ күүтэ сылдьар буолуохтаахтар. Ону дьэ бүгүн биһиги чопчулаары, хайдах кыттан кэлбиттэрин билээри биһиги бүгүн ыҥырдыбыт. Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальнай колледж устудьуонун Петр Попову кини убайынаан Николай Поповтуун иккиэн кыттан кэлбиттэрэ. Онон дьэ Петр үтүө ассарда. Үтүө ассарданна. Дьэ хайдаҕый? Дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка оҕо эрдэхпититтэн көрөр бу Леонид Якубович ытар поле чудес биэртигэр кыттан кэллэххит. Дьэ хайдаҕый? Поле чудес быйыл күөх экраҥҥа таххыбыт 30 сыла. Он 30 сылынан хебээстэн ити юбилейный выпуһугар баран кыттан кэллибит. Убайым Николай заявка хуруйан, ол заявкатын көрөннөр ыҥырбыттара, ыҥырыы туппуппут. Оны кини кыттааччы быһыытынан барбыта. Онтон миигин кини билэҕэ Ренаатыттан сахалыы музыкальный нөмер биэрэргэ миигин илдьэ барбыта. Оттон үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Хайдахтаах курдук оттон бу федеральный каналга Первый каналга да Россия бастыҥ каналыгар баран Саха сириттэн уһуллар эмиэ биир үчүгэй даҕаны уонна эппиэтинэстээх даҕаны эптэ тойотахоттон ол гынан бараттан сахалар хин биир баран харсы оҕоттон уһуллуохтарын хөпөбүт дии санаатым. Аны туран үбүлүөйнэй сыла буолан халаяччылар Константин Эрнст кытта баар. Первый канал гендиректора Константин Эрнст почетный гость быһыытынан баар этэ. Уонна эппиттэрэ де эһиги музыкальнай нүөмэргитин наһаа олох хайҕаабыт сөбүлээбиттэн дьэ тугу толорбуккунуй? Сөбүлээбитэ аха. Кини онно баар этэ. Мин буоллаҕына сахалыы тойук туйбутум. Уонна Захар Винокуров музыкатыгар Семен Данилов тылыгар эҕэрдэ ырыатын диэн ыллаабытым. Ону наһаа сөбүлээбит диэбиттэр. Биһиэхэ быһа тардаҥҥын ыллаан иһитинэриҥ да. Хатанар буллаҕына. Ыллыам баҕа ыллаа дии. Ол көҥүлү дойдуттан мин сахам сириттэн от бурдугу быйаҥына колхозтаалаһастан тундара тулурдаах сонордьу дьонуттан мин манна эһиэхэ эҕэрдэ аҕаллым сахалыы ырыабар уруйу айхалы. Наша, өссө биирдэ санатабыт бу Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальный колледж устудьуона буолар. Ити ырыаны сахалыы уонна нууччалыы ыллаабытым. Ити ырыа быйыл тыаха туохха аан дойдуга ити бастакы ырыа аан дойдуга таххыбыт сахалыы ырыа. Биэһин биэс сыллаахха сахалыы ырыаһыт Анастасия Лыткина Варшаваҕа туойбута. Ону кини ханаанти саха улуу композитора Захар Винокуров уонна саха улуу поэта Семен Данилов суруйбуттара. Ол иһин итинэн да хибээстэн ити ырыаны мин төмээнэ талбатаҕым. Итинэн хибээстээн талбытым. Уонна ити ырыа хайдах эрэ били атын региоҥҥа бардахха, атын омук дойдутугар бардахха били саха сириттэн быһардах аллым диэн ис хоһоонно соҕотох сахалыы ырыа. Уонна бэйэтин матыыбынан даҕаны, тылынан даҕаны хайдар наһаа өрө күүрүүлээх киһини били чахчы бу бырааһынньык туонугар киллэрэр. Бырааһынньык тыынын биэрэр Тыынын биэрэр бу ырыа буолар. Ол иһин оттуллабыт. Оннутун анараа уһуллар кэммитигэр дьоннор наһаа сөбүлээбиттэрэ. Чахчы наһаа үчүгэй ырыа диэбиттэрэ. Леонид Якубович аха иһиттэн кэлбиккитин көрөн үөрдэ буолуо. Кини былырыын биһиэхэ кэлэ сылдьыбыта. Кэлэ сылдьыбыта наһаа үөрдэ. Биһи саха иһиттэн сылдьыбыт диэбитэ. Ол мои земляки диэн наһаа үөрбүтэ көппүтэ. Үөрдэ аҕай да. Үөрдэ аҕай. Дьэ хайдах усталлар эбитий? Холобур, поле чудеһа билигин биһи бары билиэхпит. Холобур, биир час көстөр, ону төһөр устар эбиттери. Съемочный тугун баһаалыста биһэ кэпсээрэ. Онтон былаана туох бастаан ото кыттааччылары кытта ол били оонньуу кыттааччыларын кытта собеседование им буолар да кинилэри кытта хайдах оонньуу барарын туһунан били туохха киллэрэллэр турукка киллэрэллэр. Били дьоннор долгуйбаттарын туһунан арыйын диэбит курдук. Барыта үчүгэй маннык Барыта үчүгэй диэн. Онтон Елена Якубович бэйэтэ киһи быһыытынан үчүгэй, дьоҥҥо сыһыана наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар. Онтон буоллаҕына туох уопсайыттан биэс чаас курдук устубуттара. Хас? Биэс чаас. Биэс чаас. Биэс чаас. Ол биэс чааһа кинилэр билигин биир чаас иһигэр компоновкалыахтаахтар. Вот онтон уопсайынан били юбилейный выпуск буолан били бырааһынньык туонугар барбыта. Тоҕус араас норуоттар кыттыбыттара. Олор истэриттэн бу биһи саха норуота, саха эритин кытыннахпыт. Бу биһи курдук кини остуоллаах гынан баран улахан остуоллаах болор. Онно дьэ араас бирис бөҕөтүн аҕалаллар дьэ. Кэһиилэрин бэлэхтэрин туппутунан аҕалаллар. Оттон эһиги тугу иттигити? Биһи буоллаҕына туох уус саха уус экспаттан быһах дьөрүппүт Егор Романов мастер. Онтон Киэргэл Киэргэ ювелирный компанияттан алмаас кыырпахтарынан оҥоһуллубут туох харысхал бэлиэтэ бу поле чудес 30 сылгаранаан минээн оҥоһуллубута. Туох брусок туох мас ууһун кыһатыттан чыыр балыгы быһар аналлаах маннык туох комплект быһаҕа баар туга Ону биристери бартан ханна кынар эбити музейыгар уурар диэчилэр. Музейдаргар бар, онно музейдара бар. О, музейдарга жопу музей туохха ВДНХ бар. Аны туран билигин бу дьаҥ ыарыыта эмиэ Москваҕа бараһа дьан көрдөххүт диэттон эмиэ турар ону били көрөөччүлэрдээх буолла ду хайдах толох киирэргитигэр температуратын мээрэ дииллэр анализ ылаллар енді хайдаҕа Отон контрол конечно туох кытаанах маскалаах киирэҕин ол иһин били быйылгы ситуациянан зрители хоох буолла көрөөччүлэрэ хоох буолла вот ол да буолларыттан иһин би бэйэлэрэ били томастар буоллахтара диэтэргэ уруккуттан үлэлиир дьоннор оннук бырааһынньыктааҕы тугу настроениены аҕаллылар уонна то түгэннэн туһаммын мин махтаныахпын баҕарабын Нам улууһун муниципальнай тэрилтэтигэр уонна Түбэ нэһилиэгэр Түбэ нэһилиэгин олохтоохторугар тэрилтэтин муниципальнай тэрилтэтигэр кинилэр эмиэ көмөлөһөннөр уонна бу спонсордаабы компаниябытыгар Олоҥхом театрыгар, Олоҥхо театрыттан сахалыы таҥастаах кэлбитим. Уонна музыкабын оҥорбут Моисей Кобяковка эмиэ махтаныахпын баҕарабын. Сеп уонна дьуттан хаамай көйтүүлээҕэ бүгүн дьон барыта бүгүн кэтэһэ эбит. Поле чудеска бүгүн нам уолаттара бүгүн көстөллөр үһүдэн ватсабынан же тарҕанар да тарҕанар, тарҕанар да тарҕанар. Оны биһи чопчулаан этиэххэ көспүт диэн эппиттэрэ дии. Көспүтэ, ха, 30 чыһылаа көһөрдүбүт диэн билдэрбиттэрэ. 30 чыһылааттан били бырааһынньыктаах выпуск буолан кинилэр били оҥороллоро туохтара элбэх быһылаах. Аны буллаан туох кинилэр били күн аайы усталлар. Били саҥаттан саҥа выпуһу да. Ол иһин били юбилейный выпуһу били хайдар ымпыктаан чыппыҥтаан оҥоробут диэн оннук көһөрбүттэр. Тугу да кэпсээмэҥ ин диэн илии баттаппыттара да? Оо, кэпсээбэппит. А так оттон вопростара, конечно, ыарахаттар. Били били эрдэ эппэттэр маннык вопрос буолуо диэн эппэттэр. Вопростара ыарахан. били этэргэ ылы хантан баҕар ылан ыйытыахтарын сөп. Сөп дьэ олус интэриэһинэй кэпсэтии буолла. Петр эйиэхэ махтанабын. Барытын наһаа үчүгдүк чопчу барытын олох биһиэхэ кэпсээбиккэр эйиэхэ эҕэрдэ буолун. Онтон үөрэххэр эн билигин устудьуоҥҥун дии? Мин устудьуоммун. Аһаа, ситиһиилэри баҕара хаалабыт. Махтал Махтанабыт. Күнүн ситиһиилээх буоллун. Сөп салгыы WhatsApp илдьиттэргэ киириэххэ да? Аха, биһиэхэ манна этэллэр, били хаһан хайын буолар диэн киинэҕэ бүгүн Вероника Софронеева кэлэр диэбиттэр дии, хаһан кэлэрий диэн ыйыппыттар. Эбэтэр көтүтэн кэбистибит дуу диэн билигин дьон хаҥа холбоммуттар эбит. Хайаан даҕаны сотору кэминэн биһиэхэ кэлиэҕэ, онон күөх экраҥҥытыттан ханна даҕаны тэйимэҥ. Салгыы. Салгыы буллаҕына... Дорооболоруҥ бой Мөкөнтөн Евдокиевын Томторго билигин да хаар түһэ илик 3 градус эрэ тымныы диэн манна илдьитин ыыппыт Евдокия бу биһиэхэ баарын видео устан ыыппыта дии. Бүгүҥҥү күҥҥэ диэри эмиэ хаарбыт түспэтэ 3 эрэ градус тымныы олох ылаас халлаан турар диэбит. Ага, сөп. Нууччалыы встречает по одежке, провожает по уму диэн этиини билигин төттөрү этиэххэ сөп курдук бириэмэ. Ол эбэтэр встречает по уму, провожает по одежке. Таҥаһа саба модная суох обществоҕа ыйааһына суох үлэтэ кыра хамнастаах киһи соччо киһи курдук сыаналамат да буолла. Ол гынан баран бу сиргэ барыта нууччалыы эттэххэ все относительно. Мин тутатына киһини аҥааран билиэхпин сөп эрээри киһи олоҕун устатыгар бэйэтин уларытар, общество олоҕун аргыһын ирдэбилигэр эппиэттэһэр гына уларыйан сөп ол эрэн мин ис турукпар барсыбат дьону кытта чугас билсэ сатаабаппын диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Киһи кырдьык хараҕыттан биллэр диэн этэллэр. Кини эйигин үөһэ аллара көрөр буоллаҕына оннук киһини кытта кэпсэтэ да барыллыбат. Биирдэ аһынан биир чүөчөнү тутуһабын дуо диэбитигэр тутус диэбиппэр тутуһаатын кытта олоҕонно тутатына этим-хииним ыалдьан киирэн барбыта. Илиибин ылан имэрэммиппэр нэһиилэ ааспыта. Онтон иккистээн эмиэ тутуспутугар илии олох нукаай буолбута. Дьоҥҥо көстүбэт эмиэ вампир дьон диэн баар буолааччылар диэбит сэп. Улахамсыйыы диэн олох хааланньаҥнаҕа буолуо дии саныыбын билигин үгүс дьон наһаа улахамсык буолла бэйэтин эрэ туһугар олороллоро көстөр диэн этэллэр. Ити курдук илдьиттэргитин эһиги эмиэ ыытын биһиги кэпсэтэр темабыт. Аха, киһи майгытын, сигилитин кинини көрөөттөҕүнэ киһи быһааран сөптөө. Хата таҥна сылдьарыттан, хараҕыттан, хайдах кэпсэтэриттэн, онон баһаалыста ханааларгытын манна эмиэ суруйа тураарыҥ. WhatsApp-таан. Салгыы дьэ ыскаап туһунан билигин биһиги үгүһү элбэҕи билиэхпит дьэрэ барыахха. Хас биирдии киһиэхэ устар үйэтигэр ытык мааны маллаах буолар. Урут өбүгэлэрбит дьиэ тэрилин тыыннааҕымсатар үгэстээхтэрэ. Нэһилиэктэргэ үгүс ыалга ааспыт үйэ сиэдэрэй оҥоһуулаах мас ыскааптара хаһаайыттар киэн туттуулара, баар-суох харыстыыр маллара буолан билигин да туттулла тураллар. Дүпсүн нэһилиэгэр Мин эбэм ыскааба диэн кэтэхтэн күрэххэ Хүрбэ ыскаабы ааспыт үйэ кэрэһиттэрэ гынан көрдөрдүлэр. Буоран маастардар киэргэппит, бөҕө-таҕа ыскааптара өбүгэ саҕаттан кэлбит историяларын убаастаан, барыларыгар ыскаап көрүҥэр историятыгар олоҕуран анал ааттары дьүүллүүр сүбэ анаата. Салгыы баран иһэбит былыргыны быраҕымаҥ, уруккуну умнумаҥ диэн девизтээх күрэҕи сэргээн, үөрэ истэн элбэх киһи кыттыбыт эбит. Урукку малга-салга харыс сыһыаммыт, өбүгэбит сылаас тыыныгар ытыктабылбыт бэлиэтэ буолар дэһэллэр дүпсүннэр. Онно бу манна саамай былыргы ыскаап, кэрэ көстүүлээх ыскаап, бөҕө-таҕа көрүҥнээх ыскаап диэн ыскааптар бааллар эбит. Сеп, дьэ ити курдук иннибит хоту баран иһэбит, күндү көрөөччүлэрбит бүккэ баргытыгар бүгүҥҥү бээтинсэ күн эһиэхэ үтүөнэ аҕаллар. Онтон ник ыскааптар, урукку ыскааптар баар буолааччылар дии. Хаамай уонна өйдүүгүн дьулус, маннык хрусталлар уурар буоларбыт. Сербан. Ону хас өрөбүллэр аайы быллы-быллы уураҕын. Урукку ыскааптар хадары күндүлэр. Аны билигин Ол ыскааптары хаҥырдан оҥорор буолбуттар дии. Аха, дьон били маннык араас красканы ыла-ыла бэйэтэ аныгы били маннык стилизованный иккис тыын биэрэр буолбуттар. Сеп дьааҥыга үллэстэ саталлар манна халлааннарын туругун онтон биһиэхэ дьааҥыга 30 градус тымныы буолла диэн манна суруйаллар. Сепчэ ситигирдик онтон билигин күндү көрөөччүлэр эһиэхэ этэрэй буоллахха дьэ өрөбүллэрбит үүннүлэр дьин. Асын өйүн Комсомольскай болуоссакка балык дьаарбаҥката буолар эбит сөп. Алтынньы хүрбэ төрдүс, сүрбэ бэһис күннэригэр. Онон дьэ бу сарсыарда балык бултуур дьарыгар эриллэн улааппыт, Булун улууһуттан төрүттээх Строганина 2018 балык күрэҕин кыайыылааҕа Алексей Птицын скайпынан холболонор. Онно биһиги хайдах балыгы ылыахтаахпытый, балык буортуйбутун хуоҕун хантан билэбитий, дьэ балык туһунан чахчылары барытын киниттэн ыйыталаһыахпыт. Онон Алексей эпииргэ таһаарабыт. Алексей, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Тыа сырдынан. Аха, дьарам, бу балык Аха, балык киһи доруобуйатыгар туһатын баһалыста биһи күнү көрөөччүлэрбитигэр кэпсээ эрэ. Оттон балыкка буолла саамай элбэх битэмиин бу туох дьаҥ бара турдаҕына омега-3 Д витамин элбэх, аминокислот барыта баар, кальций, вот, белок толору. Ити Аны туран биһиги дьэ билигин дьаарбаҥка буолар диэтибит. Онно биһиги дьэ балык буортуйбатаҕын, балык ханна хайдах балык үчүгэй буолуохтааҕын биһиги хантан быһаарабытый? Манна Хайдах үбэтэ көрөн биэр ылабытый? дуу? А, то холобура балык билин көрдөрүөм дии. Аны ти балык бэлэмнээбитим оны. Маннык балыкпыт суох. Тас көрүҥүттэн киһи быһаарар, ха? Холобура бу өр баҕайы хайаммыт балык. Отон былырыын кыһыҥҥы подлетка. Дэлби халгын хииһэ. Отон бу былыргы балык бу Көлөбөтүөн, холобутуөн Уомул балык. Олоробу ханнаах буолар, тугу билсээччи буолар. Оннук төбөтө кутурук бу айыҥҥа балык. Бу буллаҕына эмиэ былырыыҥҥы бу илим туппут балыга салгын иһиэбит биллэрди. Ата иһин дьүһүнүттэн көрөн киһи арааран сөбөбүттү. Бу тас өп араараҕын ыраас бу билибисиэ иһдэрди. Уомул. Мына хааннаах буолуон наада. Бу айыҥҥыттан били хуйуллуу буолан хааны көстүбэт. Ата ти халгын хиэбит диэтин дии биир балыгын халгын хиэбэт гына биһи хайдах харайабытый балыгы? А, самый, самый еще метод, туох, боростой метод, допустимый метод, туох, глазировка диэн этэ. Ону ууга уган ылаҕын, тоҥороҕун, ууга уган ылаҕын, тоҥороҕун, иккитэ үстэ оннук гынан баран таһа, таһа оннук муус куоркаланыан наада. Оччоҕуна салгын киирбэт уонна окисление барбат. Оччо битэмиинэ тугу онно хаалар. А так билигин биһи оттон основном билигин оҥоробут туох диэххэ вакуумный пакет уган вакуумнаатаххына олох үчүгэйдик тылы ыллаан тугун витаминнэрин хаалларар. Хаамай туһалаах ханнык балык диэн этиэҥ этэйэн? Оо, дэмин ити уомул биһи уомулар иһибит хотулар да. Уомулбуттун туохха да бербэппит. Наар уомул, уомул, уомул. Самый үчүгэй, самый наҕас, самый туох. Ата уомул дигин даҕанытын үгүс дьон үөннээх кирди бу балыгы. Ону куттанан хадара хиэбэт дьон эмиэ баар буллаа. Аха. Ону туох диэн этиҥ этэ? Айылҕабыт бээтин хокуона булла. Айылҕабыт бээтин хокуона. Оны кини нежный буолан ол туга хыстар. Сымнаҕас эттээх, сымнаҕас минньигэс буолан, ото кини үөн даҕаны холобура ыһыстан хымыыттыыр. Ол хымыытыттан киһи куттаммат, ол 18 градуска уже белокка кубулуйар. Онно киһи куттала суох. Ата беребеккэлээн ылыахтын наада. Оннук эбит. Это неприятно эрэ булла. А так киһи таяммат. 18 градуска уже тоҥор белокка кубулуйар дакаастаммыт. Дьоттон Холобура тэллэй үөннээх курдук. Ол курдук холобура тэллэй айылҕаттан үөн уларыйыы-таларыйыы буоллаҕа дии. Ол иһин оҥолгор эмиэ оннук ыстар. Чыырга эмиэ ыстар, только редко. Этэ кытаанах туох буолан. Хатырыга кытаанах буолан, һэ? Ону биһи хайдах быһаарабыт үөннээх түгэнэ суох диэн? Балыгы Вот быһан эрэ, иһин эрэ, ыйдаххына эрэ көрсөр. Ылан баран арыйан эрэ көрдөххүнэ дьэ. Да, да, да. Сеп Алексей ото быһасырда туһалаах иһитинэриҥ иһин эйиэхэ биһиги махтанабыт. Ити курдук оттон балык олус битэмииннээҕин билэр буолуохтааххыт. Онон кыаллар буоллаҕына балыкта сиэҥ диэн биһиги көрөөччүлэри ыҥырыахпыт этэ. Манна битэмиинэ элбэх кальций диэн, Д битэмиинэ диэн. Дьэ, уоннаттан бу өрөбүллэргэ Комсомольскай болуоссакка балык дьаарбаҥката буоларын олох диэн умнумаҥ. Сеп. Салгыы WhatsApp-ка киирэбит да? Аха, маны диэбиттэр дьэ. Өймөкөөҥҥө хаардаан эрэр бу сип-сибилигин диэн эппиттэр уонна то били кыыспытын кэтэһэллэр эбит. Кыыспыт хаһан кэлэр диэн Сусанналарын кэтэһэн олороллор эбит. Дьэ, таһалгыы баран иһиэххэ. Библиотека то киһи саамай киэҥ элбэх билиини ылар сирэ буолар. Ди? Оннук. Библиотекаҕа олус элбэх киһи сөбүлээн сылдьар хас биирдии дэриэбинэҕэ буоллун, улууска буоллун библиотекалаах. Ди? Онон салгыы биһиги биир идэлээхпит Екатерина Аммосова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэйиҥ. тас өттө эпсиэйдэнэн, букатын саҥалыы көрүҥнэнэн эрэр. Улахан өрөмүөҥҥэ Норд Оникс тэрилтэ атырдьах ыйын ортотуттан ылсан син ыраатынарда. Хайыы-үйэ кырыысатын саҥалыы саайбыттар, библиотека иннэ тимир лииһинэн бүрүллүбүт. Аны дьиэ ойоҕос эркиннэрин уонна кэннин ситэриэхтээхтэр. Улахан үлэ олохтоох көҕүлээһини өйөөһүн тосхолунан баран 3 мөлүйүөн 100 тыһыынчаттан тахса тыырыллыбыта. Быйыл библиотека коллектива иккис төгүлүн сүүмэрдээһини ааһан материальнай базатын тупсарар. Быйылгы өрөмүөммүт диэн биһиэнэ ремонт крыши и фасада диэн. Бу буоллаҕына 3 мөлүйүөн 132 тыһыынча сууммаҕа өрөмүөн бара турар. Крышатын өрөмүөнэ бүппүтэ. Күн бүгүн бу фасадпытын ортолостулар, оҥороннор сэтинньи бүтэһигэр бу өрөмүөн бүтүөхтээх барыта. Икки мэндиэмэннээх библиотека таас уораҕайа сэттэ сүүстэн тахса квадратнай миэтэрэ иэннээх. Уруккута кырыылыыр собуоту уларыта тутан, 1994 сыллаахха киин библиотекаҕа биэрбиттэрэ. Ааҕааччыга табыгастаах буоллун диэн былырыын пандус оҥорбуттара, ис өттүн тып курдук көстүүлээбиттэрэ, уотун-күөһүн, ититэр ситимин олорчу саҥардыбыттара. Өрөмүөн олохтоохтор эмиэ бэйэлэрин үтүө бачыымнарынан барбыта. Центр правовой информации библиотека иһигэр отдел бар, кини бу Ханг право диэн, ру диэн эмиэ сайтаах. Кииннэммит библиотека үлэтэ хайа да түгэҥҥэ тохтообот. Хамсык дьаҥа өрө турбут кэмигэр тус библиотекарь диэн бырайыак бэрт көдьүүстээх эбит. Онно олоҕуран телефон нөҥүө кинигэлэри уларсаллар, социальнай ситимнэринэн саҥа таһаарыылары сүрэхтээһин, викториналар, ааҕыы түһүлгэлэрэ, быһа сибээһинэн уруоктар, интэриэһинэй көрсүһүүлэр бииртэн биир салҕаналлар. Бу күннэргэ ис өй, чиҥ билии диэн улахан тэрээһини ыытаары түбүгүрэллэр. Библиотека иһигэр НКО Ассоциация библиотекарей диэн Хангаласка улууса диэн тэримиппит. Ол тэрилтэбит фонд президентских грантов территория интеллекта диэн проект кыайбыта. Ол проегын чэрчитинэн ити улахан марафону ыытыахтаахпыт. Ол марафоҥҥа биһиэхэ кыттыстылар точка кипения, Онон туох баар болҕомто ааҕааччыга туһуланар. Эһиил Хаҥалас кииннэммит библиотеката өссө кэскиллээҕи торумнуур. Табылыннаҕына аны ааҕар дьиэ тэлгэһэтин уурбут-туппут курдук тупсаҕайдык оҥотторор баҕалаахтар. Инньэ гынан бырайыагы торумнаан үһүс төгүлүн сүүмэрдээһиҥҥэ кыттыахтара. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Хаҥалас, Дьокуускай. Дьэ, билигин күндү доҕоттор, хаһан сайын буоларый сериалбыт күүтэн кэтэһэн биһиги ыҥырдыбыт Сусаннан оруолун толорооччу Вероника Сафронеева биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Вероника үтүө сардан. Э, Венера Венера. Себутон Венера биһи хас киһи ахсын дьэ бу сериалы көрөбүт уонна дьэ бара иин көрөн бараннар оо дьэ инник киһиттэммэтэх киһи диэн маннык ханыыр буолуохтаахтар дьэ бу киинэҕэ оруолгар олох үчүгэйдик уонна чаҕылхайдык бу оонньообуккун алаата туоһулуур буолла чахчы дьон барыта маннык итэҕэйбит буоллаҕына сөп оттон бэйэҥ эмиэ көрө сылдьар буолуохтааххын туох диэн санаалааххыный Отон үчүгэй баҕайы, конечно, көрүөххэ, күлэ-күлэ көрөбүт олох. Дьонум бары сэргэхсийдилэр. Эбээм кытары көрөр олох сырдыттан турааттаана киинэбит хастан буоларый диэн ол туоҕа. Ото бу комментарийдары да ааҕабын көрөбүн ти дьон наһаа дьиннээхтик ылынар эбит ти. Ону тохороор хомойон да ылабын араас комментарий баар буллаҕа дии. Онтон дьонум наһаа кыйыма диэнтэн хайыыллар. Аха, онтон билигин кийииттээх дьон кийииттэрин кытары дьиэлэригэр олороннор өрө кийииттэрин диэки маннык көрөн ылаллар үһэ, бүтүнү көрө көрөлөр. Онтон эн бэйэҥ тускунан биһиэхэ кэпсээр холобур бэйэҥ хайдаххыный? Оттон Сусанна оруолуттан олох ураты характердаах буолабын бэйэм. Ол иһин оонньуурбар буоллаҕына интэриэһинэй баҕайыта. Олох отрицательный роль, главный роль буолан эппиэтинэстээх этэ оонньуурбар. Онтон билигин көрдөхтөрүнэ дьонуҥ иин туох дииллэри доҕотторуҥ иин хайа биһиин онно көрдөбүтү сериалга уһуллубуккун туох анаалар баалларый чугас дьоҥҥуттан? Отон чугас дьону олох күппэтэхтэр быһылаҕынньык туохха көрүөхтэрин миигин. Ийэм даҕаны олох соһуйбут этэ. Хаанданньык состояние миигин көрбөтөх буллаҕа дии. Наар күнай кыыра сылдьабын, ол туох дии хаһыы диэби курдук дии сериал барыта. Онон дьоннор эрийэллэр, билэр коллегаларым даҕаны эрийэллэр, буойан доо дии соһуйаллар аҕай. Аха. Венера оруолун наһаа да үчүгэйдик толордо, итэҕэтиилээхтик оруолугар киирэн хаалар эбит. Бэйэтэ туох идэлээҕий диэн манна Бэккэ ыйыталлар. оонньуур эбит диэн хайҕаан суруйаллар. Тым бэйэм былаана үһэбилтэн төрүттээхпин. Аҕам өттүтүнэн Кэбээйи тыайата. Оскуолабын была саха гимназияны бүтэрбитим манна куоракка. Онтон инженер идэтин баһалаабытым. Инженер-технический факультет бүтэрбитим. Ону туран хаатыскаҕа түһэрэргин биһи көрүппүт. Ата бу идэбин үлэлээбитим бүтүөт сыл онтон былырын уурайан бараммын ти хаатыскаҕа түһэриннэн дьарыктана сылдьабын. Ордук айар эйгэҕэ чугаспын диэммин. Аха, те ити курдук хаатыскаларын көрөбүтти, күндү көрөөччүлэр бу Венера толор үлэлэрэ буолаллар, үчүгэй болҕойон көрүөххэйиҥ. Онуттан Бу сериалга уһуллар эйиэхэ бэйэҕэр хайдаҕый, төһө ыарахан эбитий? Аха, тын Оруолга киирэргэ гинди. Аха, ыарахаттара диэн эмоцияттан эмоцияға көһүүгэ ыарахаттар бааллар этэ. Холобур, биир сыанаҕа ытыы олорор буолуохтаахпын, биир сыана олох күлэ-үөрэ олорор буолуохтаахпын, биир сыана олох хаһыыты-ыһыыты кыыһыра сылдьар буолуохтаахпын. Ол иһин биир күҥҥэ барыта уһуллар буоллаҕа дии, ол иһин уустуктардаах этэ. Оны режиссерым Радомир Афанасьева үчүгдүк көмөлөһөн бу оруолга киирэрбэр маннык буолуохтааххын, бу билигин маннык саһылдыыгын, хайыыгын иин курдук бартын үчүгэй этэн биэрэр этэ. Манна элбэх киһи ыытар эбит. Венерабыт ыал до кэргэнин дьоно туох дииллэрий маны көрөн диэн ыйыталлар. Оннук кэпсэтии эмиэ баара буолуо диэн холобур ыаллар ыла ээ титэһи кииккит уһуллаһа дэрди чахчы инник кини диэн эмиэ ыйыппыт буолуохтаахтар. Ата бэйэм кэргэннээхпин Максим диэн. Үчүгэй бааты өйөөн өйдөөн уһулуннум диэххэ наада тоойто хаманна бу таптал инсаналара бааллар этэ дии дьиҥнээхчи сыллаһа олорор курдук дьоннор токкуйдуллара буолла оттон туох буллаа диэн киинэ оттон бэйэм эмиэ хотуннаах буоллаҕым диэн Бүлүү хампатыгар олороллор. Аха, туох дииллэрий? Вот астыналлар. Үчүгэй. Киинэҕэ көрөн астынар буолта. Аны туран итинник кыргыттар ананыаххар бааллара буолуо да. Ити олоххо баар көстүү буоллаҕа дии. Аха, олоххо баар көстүү дии саныыбын. Ол уопсайынан бу эдэр ыччакка сүрдээҕин тиийимтиэ гына уһулунна быһалаах диэн үөрэбин. Эдэр даҕаны ыччакка уонна бу аҕам хастаах дьоннорго эмиэ холобур. Холобур буолар. Мана WhatsApp колус элбэх киһи бэйэҥ майгын хайдаҕый? Бу холобура сериалтан олох ураты диэтин дии. Арыы хадар чугас буолан баҕарыны ылсыбыта буолуо дуу диэн эмиэ маны интириһиргиллэр эбит. Хоҕото бэйэм майгым бэппин туох диэн бэйэбин хайҕыныахпыный да. Киһи кыйын оннук эттээх буоллаа дии, ха? Чугас дьонум баҕара тиэхтэрин хэп буолла. Ата кутун именно бу баҕа санаабынан уһулуннаҕым дии ол иһин олох киирэ-киирэбин олох хайаабытым кыһаллан тураммын үлэлээбитим иннэ. Оруолбар. Антон былаана бу сериалы көрө олороҕун бэйэн. Хэп ону хайдара маннык иин түгэннэр баалар да. Бу жа манны инник кыммаккабын, манны өссө сүдүк онньу хаабыт ине ол бетер барда хадar үчүйдү. Бааллар этеннуктар. Ол бэйэм бэйэм көрманнык киир тоха телевизорга киириэх курдукпун биле. Верю, не верю деп курдук эме. Бэйэм бэйэбин критикаланабын. Кэргэммин кыттан тырытабыт эме хайдаҕа үчүйдү. Онто ти Максим хайда уолуй биле кэпсээтин эрэ диэн. Хада манна Максимы интириэһиргээбиттэр. Иккиэн омсолоох герой оонньоотохпутчу. Максим эмиэ оттон оруолугар шөбатык оонньообут. Эмиэ бэйэм курдук ханна да уһуллубатах киһи Артыыстар бэйэ-бэйэҕитин эрдэттэн олох билбэт буолаххытчы. Аны туран этэ хайда маннык көрөн ыларыҥ, дьиҥнээх олох артыыс үөрэхтээх курдук хайыгын дьэ маннык ылан кынчарыйан ыларыҥ олох ки олох итэҕэтиилээх баабарат. Аны те чааскы уһулан түспүтэрин төһөлөөх кыһыйдах барыта олох кэлэ турар курдукчы. Барыта олох саас сааһынан кэлэн олорор курдук. Манна өссө манна хуриан иһэллэр хэп сахалыы киинэҕэ оонньууруҥ олох үчүгэй эбит диэбиттэр өссө туох диэбиттэри ити курдук кииттэммэтэх киһи баар ини диэн эмиэ манна ханааларын үллэстэллэр эбит. Ата ти холобура турукка киирэбин диэтин дии холобура бастаан ытыы олороҕун онтон күлэ үөрэҕин хас холобура иһин биэриннэ киһи киириэн наада булла төһө элбэх дублынан устар тигит. О, хороҕор олох элбэх дубль. Олох. Кыыһыран-кыыһыран олох маннык алыбыры сылдьар буолааччым ороҕор. Ону режиссер арый уоскутар били аһара маннык буоллаха эмиэ куһаммат костя диэн уоскутан хайыр чөбөт направляйдан биэрэрдэ. Аны билигин дьэ хаамай эйин кэпсэтэллэрэ. Ожо Сусаннабыт ман историяларга эн көрөбүн ожо Сусаннабыт бүгүн эмиэ дьэ буолан хаалан турда эмиэ дьэ кыһырыстылар дьэ хайаатылар диэн буолаллар. Аны туран буоллаҕына бу манна Инстаграмҥа эн хуруйалларын эн көрөр буолуохтааххын дии. Инник кийтэмэтэх киһи оннук маны ону бэҕэр манна хайдах киирэрэ холобур эйиэхэ инник хуох буоллаа дии урут. Билиэн барыта эн тускунан хаҥараллар, куһаҕаны да хоруйуохтарын хөп, хайҕыахтарын да хөп, ону киһи уйулҕата чараас буола. Хайда ылынаҕыный? Атын Ата питим курдук хороор хомойон далабын, но элбэх үчүгэй комментарий баартан үөрэбин. Бу личный тоҕунан эме директор ме хуруйаллар. Үчүгэй баайдык уһуллубуккун диэн киһи үөрэр. Аха. Сусанна наһаа да үчүгэй кыыс эбит көрдөххө олох атын красавица. Наһаа итэҕэтиилээхтик оонньуур эбит маладьыас диэн манна эйигин хайҕаабыттар. Венера оруолун олус үчүгэйдик толорон элбэх киһини долгуттун быһылаах, олох талаан бөҕө эбиккин өссө сериалга киинэҕэ күүтэ эбит диэбиттэр. Театрга үлэҕэ киириэн хаалбыт эбит дии диэн эмиэ. Манна инник ханаалар киирбэтилэр да. Чахчы бу мин тугум ити эбит. Ити өттүтүнэн барбаккабын, билигин театрга артыыс оруолун толоро сылдьыам ханныгар оруолга инник ханаалар киирдилэр ду? Оттон оннук хана Арай билигин өссө ыҥырдыннар эйигин наһаа үчүгэй оонньуур эбиккин өссө ыҥырыахпыт этэ хайыгыный? Атын үөрүүнү кытта хэбилээбин аха. Төшө баҕай эбит уһуллар. Аны атын оруолга эмиэ хайаан көрүөххүн хөпчөн туох туох оруолу толорор эмиэ туох дииллэр де күөх маһа төстүктээбэт кыыс оруолугар нарын намчы оруолга холобур төттөртүн оннукка эмиэ уһуллан көрүөххүн. Ол өссө ыарахан диэн этэллэр. Ыарахан буола диһаныбын аха. Арый ыарахан буолар ол оннукка. Тоҕо? Билбэтим оттон. Отон режиссердер көрөллөрүнэ арый биле быһыым таһаам ырайым арый грубой хоҕус буолан хэп ол иһин ити стерва оруолугар көрөллөр буола ордук. Иннэ диэн атыҥда. Онтон бу уһуллуу кэнниттэн сериал кэнниттэн эйигин холобура дьон уулуссаҕа төһө билэр буоллай олоҕун хайдах уларыйда дуу? Хуох улахан хуох оннук. Барыта иһин биир. Иһин биир. Просто көрөн ылаллар. Социальный системҥэ иһин көрөллөр. Это социальный системҥэ те элбэх. Ата бэйэн төһө конфликтный бин дьаһаныгын бэйэҕин? Ох, конфликтный батахпын. Ото дьон тутатына киинэннэн оннук диэн быһаарар били бээтигэр баар араас кытылан оҥорон көрдө быһалаах диэннэр. Онон оттон эйиэхэ биһиги наһаа махтанабыт бу түө хасарда биһиэ кэлэн ыалдьыттаабыккар. Киинин оннуса даҕаны бэҕэһээ хаһыс 12 серията дейди. Аныгыс нэдиэлэнэн түмүктэнэ. Да, аныгыс нэдиэлэнэн түмүктэнэ. Чугаһаабыт. Дьэ хайдах буолара буолуо, ону биһиги ыйыппаппыт. Көрөөччүлэр салгыы бары көрөннөр хас киһи ахсын кэтэһэннэр көрүөхтэрэ барытын эрдэттэн кэпсээн кээспэппит уонна махтанабыт өссө даҕаны элбэх оруолларга уһулла турарга эйиэхэ баҕа санаабытын тириэрдээхпит. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит салгыы кылгас тохтобул кэнниттэн биэдибитин салгыахпыт. Я вообще-то смотрела! Ну, и кто здесь свинья? Уи! HD! Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов, через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Где купить качественную шубку по доступной цене? Конечно, на выставке продажи от кировской меховой компании «Королевская зима». Только отечественное производство. Огромный выбор, хорошие скидки. Ждем вас с 15 по 17 октября. Нерюнги, ТЦ «Айгуль». Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Саҥа күн, саҥа күн, саҥа күн барыта эһиэхэ саҥа дьолу эрэ аҕаллын. Оннук. Ото биһиги салгыы биэрибитин ыытабыт. Манна олус элбэх илдьиттэрбит кэлэллэр. Ити Венераттан ыйпыттар кэргэннээххин дуо диэн, онтон кэргэннээхпин диэн эһиэхэ кэпсээтэ иһитиннэрдэ дии. Темабытын эмиэ салгыы арыйарбытын умнумаҥ. Ол курдук киһи майгытын, сигилитин көрдө көрөөт быһаарыахха сөп Киһини көрдө көрөөт, кэпсэппэккэ эрэ. Кэпсэппэккэҕин эрэ маннык киһи быһаарыан сөп дуо? Маны баһаалыста эһиги эмиэ илдьиттэргитин ыыта тураарыҥ. Салгыы оттон халлаан туругар киириэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 4-9, илин эҥэр 6-10 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 6-7 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга 3 градус тымныы, 5 градус сылаас буолуоҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан 7 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 7-2 градус сылаас, Халыма-Нигир улуустарга күнүһүн 1-12 градус тымныы, Дьааҥыга 10-15 градус тымныы, хотугулуу-арҕаа улуустарга 4-11 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 17 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 4-6 градус тымныы буолара күтүллэр. Дьэ, иһитигирдик, онтон билигин биһиги салгыы гороскопка киириэхпит. Бүгүҥҥү күҥҥэ сулустарбыт тугу кэпсиир эбиттэрий? Хой бэлилээхтэр. Сөҕүмэр сону истиэххин сөп, күн икки саҥаргар быдан өйдөөхтүк, утумнаахтык толкуйдуоҥ, дьону кытта алтыһаргар элэккэй буол. Оҕус бэлилээхтэр аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, дьон хас биирдии тылыттан иҥнимэ. Күҥҥүн былаанын хото таарарыҥ ордук. Игирэлэр, Урут бииргэ тапсан үлэлээбит дьоҥҥун кытта ирэ-хоро кэпсэтиэххин сөп, дьиэ кэргэҥҥэр элбэх бириэмэҕин анаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Рак бэлиэлээхтэр, баҕа санааларгын олоххо киллэрэргэ табыгастаах кэм, дьиэ кэргэҥҥэр инникигэ былааҥҥын үчүгэйдик сырдат. Хахай бэлиэлээхтэр, күн бастакы аҥарыгар тапталлааххын кытта сыһыаҥҥын аҕыл буоларыҥ ирдэнэр, үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар түгэнигэр кыыһырыма, санааҕа ылларыма. Кыыс бэлиэлээхтэр, Бэйэҕин үчүгэйдик хонтуруоллуу сырыт, соччо билбэт эйгэҕэр болҕомтолоох докумуону кытта үлэҕэ эппиэтинэстээх буол. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Бэйэҕэр олус эрэллээххин. Тулалыыр дьонуҥ эйигин убаастыыллар, эйиэхэ эрэнэллэр, онон кинилэр эрэллэрин түһэн биэримэ. Скорпион бэлиэлээхтэр. Бу күн дьон болҕомтотун ортотугар сылдьыаҥ. Уруккуттан кыайан түмүктэммэтэх үлэҕин ылсарыҥ үчүгэй буолуоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр. Алтыһар дьоҥҥор наһаа эрэнимэ диэн сулустар сүбэлииллэр, аһыы утахтан дьалты туттунарыҥ ирдэнэр. Доруобуйаҥ баарын биллэриэ. Чубуку бэлиэлээхтэр. Мунньуллубут үлэҕин барытын наарда, иллэҥ кэмҥин туһалаахтык атаара сытаа. Кыра сыаналаах малгын үчүгэйдик көрүнэ сырыт, сүтэриэххин сөп. Күрүргэн бэлиэлээхтэр. Түһүүлээх-тахсыылаах күн, төрөппүттэриҥ тылларыттан тахсыма, кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама. Балыктар. Чугас киһиҥ кистэлэҥин арыйа сатаама, дьону өһүргэтимэ, дьыалаҥ атахтаныан сөп. Ити курдук сулустарбыт кэпсииллэрин иһиттибит, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Салгыы Тускул билгэтин көрүөххэ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, Бокуруоп күн хаардаах, арҕааттан тыаллаах этэ. Онон улахан тымныылар сэтинньи ый 21 күнүн Михайлов таҥара кэнниттэн түһүөхтэрэ. Түөрт хонук сылаас туруоҕа. Билигин алтынньы 24 күнүттэн 29 күннэригэр хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга билигин халлаан түүҥҥү өттүгэр 12-11 градус тымныы турар, күнүскү өттүгэр 6-7 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ, чэппиэр диги түүҥҥү өттүгэр 13-12 градус буолуоҕа, күнүһүн 9-8 градус буолуоҕа. Билигин киин улуустарга лаппа хаар түстэ. Ол курдук былырыыҥҥа тэҥнээтэххэ балайда уонча сантыметрынан халыҥ, билигин 19 сантиметрдаах хаар түстэ киин улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга хаар эмиэ тон орто оҕус, билигин Бүлүү өҥөр улуустарга барыларыгар 10 сантиметр халыҥнаах хаар түһэн турар. Соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга билигин эмиэ балай даҕаны сылаас турар диэтиххэ наада. Ол бу субуота өрөбүл күнүгэр күнүскү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолуоҕа. Түүҥҥү өттүгэр 2-7 градус тымныы буолуоҕа уонна кыратык хаардыа даҕаны, ардахтыа даҕаны. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диги түүҥҥү өттүгэр 12, 13 градус тымныы, күнүһүн 8-9 градус тымныы буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө билигин хотугу полюс диэтэххэ Уруккуга тэҥнээтэххэ сылаас турар. Ол курдук түүҥҥү 4-9-10 градус тымныы буолар. Күнүһүн 4-5 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 12-11 градус тымныы буолар. Күнүһүн 9-8 градус тымныы буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга билигин күнүһүн 5 градус тымныы, түүнүн 16 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр түүҥҥү өттүгэр 16-17 буолар, күнүһүн 15-16 градус тымныы буолар. Уонна манна эмиэ хаар олох кэмчи диэн этиэххэ наада, 5-6 эрэ сантиметрдаах хаар түһэн турар. Халыма Индигир улуустарыгар. Халыма Индигир улуустарыгар билигин эмиэ халлаан сылаас турар. Күнүскү өттүгэр 3-4 градус тымныы, түүҥҥү өттүгэр 9-6 градус тымныы. Ол гынан баран бу оптуорунньуктан саҕалаан эмиэ манна тымныйар. Сэрэдэ күн уонна чэппиэр күн түүнүн 13-12 буолар, күнүһүн 12-11 градус буолар. Дьаны Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар эмиэ билигин халлаан түһэр даҕаны тахсар даҕаны билигин 3-14 градус тымныы, күнүскү өттүгэр түүҥҥү өттүгэр 8-14 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 14-13 градус тымныы уонна күнүһүн 11-10 градус тымныы буолар. Ол манан мин арха бу Арктиканы улуустары сэрэтиэхпин баҕарабын. Бу субуота, өрөбүл уонна бэнидиэнньик күннэргэ сүрдээх улахан бурха түһээри турар. Субуотаҕа сөкүүндэҕэ сүүрбэкки метрэлээх бурха, өрөбүлгэ 24 метрэлээх бурха, онтон бэнидиэнньиккэ олохтоона манна улахан бурха, ол курдук сүүрбалт сөкүүндэҕэ 26 метрэлээх буурха түһээри гынар. Онон бу күннэргэ кэлиини баран тохтотон сэрэнэн сылдьын. Билигин күҥҥэ улахан уларыйыылар тахсан эрэллэр. Ол курдук холобура бу сүүрбэ сылтан саҕалаан күммүтүгэр 25 цикл диэн киирдибит. Ити 11 сыл буола-буола буолар. Онон дьэ билигин курааммыт чугаһаата. Курааммыт бу 25 сыллаах кириэхтээх. Ол билгэтэ быйыл сайын буолла. Ону таһынан бу күҥҥэ эмиэ улахан эстиилэр буоларындарынан сибээстээн бу алтынньы 21, 25, 28 күннэригэр улахан эстиилэр буолаллар. Олор сиргэ дьайыылара улахан буолар. Онон киһи киһиэхэ дьайыы Онон киһиэхэ дьайыыта улахан буолар, ордук хаан баттааһына хамсыыр, киһи хаана хойдор, утуйбат буолар, ыраайанааччылар сынньана-сынньана айанныыргыт наада. Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Ити курдук Тускул билгэтин кэлэр нэдиэлэҕэ тээҥҥитин билигин биһиги көрдүбүт, иһиттибит, салгыы тэттик сонуннарга киирэбит. Коронавирус дьаҥа тарҕанан, кириип, ОРВИ туран, Чурапчы улууһун дьаһалтата маассабай муҥханы ыытарга боборго быһаарынна. Бу туһунан улуус дьаһалтатын пресс-сулууспата Эдэр саас сайтыгар иһитиннэрдэ. Чурапчы баһылыга Андрей Ноговицын социальнай ситимнэргэ быһа эпииргэ билигин улууска Мырыла нэһилиэгэр эрэ коронавируска тутуллуу түбэлтэтэ бэлиэтэнилик диэн эттэ. Бу нэһилиэк олохтоохторо бар, бар миэрэлэри барытын, хааччахтааһыны барытын тутуһаллар, бэл саас бултаабатахтар. Манна бэнэттэххэ быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар маассабай муҥха эмиэ бобуллунна. Бу күннэргэ атын да улуустарга быһаарыныыны ылыналлара буолуо. Ленин орденнаах Элгээйи совхоз Элгээйитээҕи отделениетын Дьуоҕалаах үүт табаарынай фермата бөдөҥсүйэн тэриллибитэ бастакы племенной ынахтар Мирнэйтэн аҕалбыттара биэһин сылынан сквер памятник оҥотторорго ол саҕана үлэлээбит эдэр ыччаттар, комсомолецтар аҕа саастаах көлүөнэлэрбитин кэриэстээн өйдөбүнньүк сквер памятник оҥотторорго үбүнэн күүс-көмө буоларгытыгар ыҥырабыт. Уонна бу дьуоҕалаах коллективин аатыттан ааспыт тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн эҕэрдэлээн тураннар бу үйэ үйэтитии тэрээһинигэр көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт. Сиһилии билсэр нүөмэргит аҕыс 984 113 90 30 Раиса Николаевна Иванова бэтэр Элгээйи олохтоох дьаһалтатыттан эрийэн билсин. Дьокуускай куорат учуутала Дмитрий Ковальский бастакы ханаалыытар «Давай поженимся» биэриигэ уһуллунна. Киниэхэ биэрии редактора Инстаграмҥа аан бастаан суруйбут, онтон дьээбэлиллэр дии санаабыт эбит бастаан, онтон эрийбиттэригэр дьэ итэҕэйбит. Хас да түһүмэхтээх тест уонна кэпсэтии түмүгүнэн биэриигэ уһуллан ырбыттар. Проеһын уонна олорор сирин барытын төлөөбүттэр. Устуу олус холкутук ааста, сценарийа суох, барыта чахчы диэн Саха Дэй иһитиннэрэр. Салгыы баран иһэбит Дьокуускай куоракка Кыайыы пааркатыгар аатырбыт снайперга Иван Кульбертиновка памятник туруордулар. Аэрофлот компания, авиакомпания дойду иһинэн көтөр рейсэлэригэр хойутаатахха, билиэти босхо төннөрөр кыахтанаҕын. Бу туһунан РИА Новости суруйар. Мантыбыт биир ноолоох. Сөмөлүөт эйигинэ суох көппүтүн кэннэ 30 эрэ мүнүүтэ ааспытын кэннэ биирдэ босхо төннөрөр кыахтанаҕыт. Сиһилии бу туһунан Аэрофлот сайтыгар билсиэххитин сөп. Билигин салгыы скайпка холбонобут, ол курдук дьэ өрөбүллэр үүннүлэр, үгүс дьон дьэ кэлии барыы эмиэ хаҕаланыы. Онон сиэттэрин дьэ билиҥҥи туругунан паром сырыыта хайдаҕый бу туһунан биһиги билээри уу уонна тимир суол транспорыгар департамент салайааччытыгар Семен Коркиҥҥа эрийэн тиийдибит. Үтүө сарданан. Үтүө сардан. Үтүө сардан, дьэрэттон бу паром сырыытын туһунан биһиэхэ баһаалыста сырдатарыҥ буолар. Хаһан түмүктэнэрэ былааннанарый? Биһиэхэ бу алтынньы ый сүүрбэкис күнүттэн бүтэһик учаастакпыт Киренский Киренский Витим учаастак хабыллан турар, судоходный учаастак биһиэхэ бу Росморжфлот приказынан хабыллар. Бу күннээх хабыллааны Якутск Нижний Бэстээххэ паромный переправа үлэлии турар. Паромный переправа бүгүн 14 паромнарбыт бааллар. Алта перевозчиктарбыт кэмнэрэ. Кыра-кыратык оттон бу погода тутулуктан судноларын аҕайатыахтаахтар бу күннэргэ. Ол курдук биирдии перевозчиктан оттон күн аайы биирдии судноттон маннык кычаан иһиэхтээх. Бүгүн буллаана дьону дьону уонна массыынаны таһааммыт буллаана бу тугунан наполнение буола турар. Суднолар туолалларыттан. Онтон бу Үс бу перевозчиктар бу былаана биһиэнэ былаана дополнительнай мероприятиялардаахтар. Ол иһин оттон бу именно судоходная обстановка өппүтүн кэннэ үлэлии сылдьаллар. Ону таһынан була бу ол бу перевозкаларбыт тарифа былаана бу кыһыҥҥы тарифынан диэн таһалла турар. Например, сайыҥҥыны кытта тэҥниир булахха биһиэхэ икки төгүл ыараан турар. Оннук диэн этиэххэ сөп. Далее булаана аҕыйах хонугунан оттон бу 4-5 күнүнэн оттон бу погодабыт кыратык арый кылыйан биэрдэ буолуон буллаан оттон бу перевозкаларбыт где-то 5-6 күн бу погода хайдах буоларыттан тутулуктаах кыһыҥҥы бу түүҥҥү заморозкаларбыт уонна бастакы маннык муус кирээһинэ кыдьымах кирээһиниттэн барыта тутулуктаах буолуоҕа. Ону таһынан биһиэхэ бу бириэмэ кэнниттэн туохпут ледоколбут үлэлиэхтээх. Эмиэ урукку буоларын быһыытынан бу Жатай Төхтүр направление манна Лор Лор компания уонна первый паромный переправу Лена Транс диэн тэрилтэни кытта биир баржаларын үлэтиэхтээхтэр. Ата ити сыана үрдээтэ диэтин дии. Итиннэ хаһый биир кыра массыынаҕа диэн биһиги көрөөччүлэр суруйаллар. Кыра массыынаҕа булаха тон, например, 4-5 мөһөөх буолар була билин тыһыынча курдук икки төгүл ыараата онтон кыһыҥҥы тариф лорба кэнэ бу билиҥҥээҥи ылыттын тугун ааһа турар оттон тарифа бу сотору биллиэхтээх дополнительно оттон былырыыҥҥы сыаналары кытта тэҥниир буоллахха оттон улахан оннук ыараһына туох буолуохтаах оттон бу күһүҥҥү тарифпыт былаана 16 сыллаахтан уларыйа илик. Онон диэххэ сөп. Паром үлэтин режимэ хайдаҕый? Хас чаастан киэһэ хас чааска диэри баарый? Бэйэни оттон билигин ассыр 6 чаастан киэһэ 11 чааска дылы сылдьаллар. Ол аата сарда 6 чаастан киэһэ 11-ге диэри сылдьаллар. Ол эрэн те эттибит те паром хаһан хаһааҥҥы лыһыдьы өссө уһуннук сылдьара буоллар инде манна көрөөччүлэр баҕа санааларын хуруйаллар эбит ону халлаан туругуттан тутулуктаах диэн эттибит чуопчай үчүгэйдик биллэ иликти. Оннук ону тааны биһиэхэ этиэхпин баҕарарым биһиэнэ бу бу паромҥа сылдьар судноларбыт ледовый кластер оһохтор ол иһин буоллаҕына оттон бастакы муус турааһыныгар дылы диэн кинилэргэ тохтон бу быраабыла быһыытынан уонна безопасность өттүттэн оннук требованиялардаахтар ол иһин бу манна биһиэни бу барыта бу нөҥүө үлэлиибит диэбит. Онтон ити холобура ханна билсэллэрий холобура сылдьар дуу сылдьыбат дуу бүттэ дуу диэн эрийэн дуу Бүттэ диэн эрийэн дуутун биһиги манна бу туох бар средства массовой информации уонна бу бэйэбит эмиэ бу социальнай сетьтэринэн через бу министерство туһунан эмиэ барытын биллэрэ олоробут. Ону үлэ бара турар. Оттон тохтобул күнэ баар буоллаҕына, либо бу төхтүр жатай переправа көһөр күннээх буолтарына биһиги бу барытын этиэхтээхпит. Тохтуур түгэнигэр эһиги биһигиттэн бастакыннан билиэххит диэн эттэ. Сеп онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит паром сырыыта хайдаҕын туһунан биһиэхэ иһитиннэрдэ уу уонна тимир суол транспорыгар департамент салайааччыта Семен Коркин. Махтанабыт эйиэхэ. Салгыы баран иһэбит, илдьитэрбитигэр киирэбит да Киириэххэ, олус элбэҕи суруйаллар. Саҥа күнүнэн киһи көрөөт, киһини быһаарар уустук, куруубай баайы көрүҥнээх киһи кимнээҕэр эйэҕэс эмиэ буолуон сөп. Туттарыттан, хаптарыттан, хайдах кэпсэтэриттэн киһини быһаарыахха сөп диэн этэллэр. Киһи кэпсэттэҕинэ эрэ дьиҥэр билэр диэн этэллэр сөп. Дорооболорун киһи эриэнэ иһигэр, ынах эриэнэ таһыгар диэн муударай сахалар мээнэҕэ эппэтэхтэрэ буолуо. Нууччаларга чужая душа потемки дииллэр, онон көрөн соччо билбэтиҥ буолуо. Характера таһыгар сылдьар аһаҕас киһини билиэххэ сөп буолуо диэн. Ота ардыгар эмиэ оннук буолар дии биле кыһыра дьар курдук киһи маннык олох кимнин да кэпсэппэт эн дьон бар буолааччылар дии. Ис иһигэр киирэн маннык кэпсэтэн бардаха кимнээҕэр үчүгэй доҕор, истиҥ киһи буолаллар. Эбэтэр булаан тырытта сылдьар олох балларын кытта кэпсэтэр хайыыр киһи майгыта киһи кэпсэтэн истэххэ оччотуһуоҕа Айыгы таман кэпсэн кэпсэн баран баран ылан үөҕэн биһэр диye Оннук эмиэ буолуон сөп. Ол иһин киһи киһини ханнык баар түгэҥҥэ билбэтэ эмиэ баар буолуон сөп. Ол эрэн киһи киһитинэн кэрэ этэргэ дылы уонна хайыахтаахпытый? А? Киһи киһитинэн кэрэ онон биир киһи бу сиэри киһи сиэринэн сылдьыахха наада диэхнибин. Оннук. Себоттон биһиги салгыы баран иһэбит. Саха сатаабатаҕа суох олох аҕыйах мүтэнэн биһиэхэ холбонуоҕа Айта Айта тугу туох туһунан кэпсигиний? Айта дорообо үтүө сырда. Үтүө сырданан. Айтабыт бэлэм турар. Гея, үтүөсэринэн дьолус күндү көрөөччүлэр дьэ саха сатаабатаҕа суох диэн күн ахсын тахсар биэриибитигэр биһиги номно талааннаах киһини буламмыт бэлэмнии сылдьабыт. Дьэ сотору кэминэн аҕыйах кэминэн эмиэ быһа эпииргэ тахсыахпыт. Күндү доҕоттор көрүҥ эрэ бу курдук оттон куукуланы, бу курдук оҕуруонан оҥоһук илин кэбиһэри уонна оттон таҥаһынан уруһуйдааһын техникатын туһунан эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит, таҥаска уруһуйдааһын техникатын туһунан. Онон күндү көрөөччүлэрбит ыйытыыларгытын эрдэтинэ бэлэмнээҥ, быһа эпииргэ эһиги ыйытыыгытын биэриэххитин сөп. Уонна оттон биһигини кытта бииргэ буолаар диэн ыҥырабын. Айта махтанабыт ити курдук саҥа күн иһинэн тахсар таһаарыыны саха сатаабатаҕа суох диэн эһиги көрөргүтүн олох умнумаҥ билигин бэт сотору кэминэн Айта быһа эпииргэ тахсыаҕа. Польза миру компания салгынынан бэриллэр вирустартан харыстыыр анал российскай сирэстибэлэрин туһаныҥ бородууксуйа тус сертификаттаах 560 квадратный метр хабар куттала суох бүтэй бактерициднай рециркулятор 9 7 мөһөөх киһи тула салгыны ыраастыыр дезинфекциялыыр блокатор 5 мөһөөх 70 солкуобай бейжи курдук кэтиэххэ сөп. Улахан доҕо да киэнэ бааллар, уонтан биһин устуука упаковкалаах медицинскэй мааскалар хэттэ холкуобайга тыланаллар. Сиэпкэ укта сылдьар дьоҕус хүрбэ миллиметрдаах объемнаах антисептик хэттэ уон солкуобайга атыланар бу Польза миру компанияҕа. Оннук. Биһиэхэ илдьиттэрбит кэлэллэр, биһи көрөөччүлэрбит биһигини кытары өрүү бииргэ буоларгытыгар, санааҕытын үллэстэргитигэр хас биирдиигитигэр махтанабыт. Үтүө күнүнэн күҥҥүт ситиһиини түстээтин, киһини көрөөт да быһаарар сыыһа дии саныыбын диэбит эбиттэр. Онно киһи алҕаһыан сөп диэн эмиэ этэллэр эбит сөп. Аха маннык диэн Вероника Сусанна игин киинэ көрө олорон сороҕор аһынан ылабын ээ. Ити чааскына алдьатан баран мөҕүллүбүккэр хотуҥҥа кыһыйа санаабытым. Бэккэ оонньуугун. Сахалыы ыраастанаар эрэ араас негативный энергия киирэн сөп диэбиттэр. Саҥа көрөр киһибин киирэн истэҕинэ маннык эбит диэн быһа холуйан быһаарарым, кэлин да сөп түбэһээччи. Саҥа ыалбыт ыал буолбут паарабын тэйиччиттэн көрөн, ким инникитин баһылыктааҕын, арыт арахсыахтарын сөбүн, кимэ кимин аанньа ахтыа суоҕун, атаҕастыан, таҥнарыан сөп курдугун быһаара санаабытын үксүн сөп түбэһээччи. Пааралары көрөн баран эмиэ бубалар бассаллар, кимэ олох инники күөҥҥэ сылдьыай диэн диэн Атыкар маннык маннык тема атаан тарбаҕа баар бытта улахан тарбаҕа уонна кыра тарбаҕа дии. Бу маннык холобура арыттаах буоллаҕына, көрүй? Бу холобура кыра тарбаҕын үөһэ буллаҕына, кыыс өттө баһайар диэн. Хо мантыйгын буотах атаҕын киэнэ. Аа, атаҕым киэнэ да. Улахан тарбаҕа кыра буллаҕына эр киһи били хайыр диэн һэп, онтон буллаҕына улахан э бу биир өттүн улахан буллаҕына кыыс баһайар диэн. Онтон төптөрүтүн маннык буллаҕа эр киһи баһайар диэн. Аха, араас инник туохтар баар буолааччылар. Өссө маннык урут оҕо сылдьан хаайаччыбыччы. Илиигин маннык гынан хас маннык төкүнүк таххарынан хас оҕо оноргун быһаараҕын иһин диэн барыта араас баар буолааччы дии. Аха, чэ салгыы баран иһиэххэ. Салгыы буллаҕына Сунтаар Күндэйдиттэн кулуубугар биир дойдулаахтара саха аатырбыт худуоһунньуга Тимофей Степанов оҥорон хаалларбыт уруһуйунан Ис алыба диэн куруһуок баар. Бу туһунан салгыы биһиги биир идэлээхтэрбит устан ыыппыт сюжеттарын көрүөххэйиҥ. Үтүө күн үүммүтүнэн үгүрү-сүгүрү буолуохтун күлүмнэс күн уота күнүмүрдүүр күндэйэбит сириттэн. Сахабыт норуотун биир уһулуччулаах уола, сахабыт саарына, норуодунай худуоһунньукпут, Күндэйэбит сириттэн төрүттээх-силистээх Тимофей Андреевич Степанов төрөөбүт нэһилиэгэр уруһуйдаан хаалларбыт уруһуйун кэрэхсээбэтэх киһи диэн суоҕа буолуо. Күндэйэ кулуубугар киирбит эрэ кэрэхсиир сэргиир уруһуйун кулууп иһинэн үлэлиир иис куруһуога 2019 сылтан саҕалаан сахалыы төрүт тигиинэн үстэн тахса метрэ усталаах, балтараа метрэ үрдүктээх гынан кыбытыы ньыматынан панно тигэн таһаарда. Куруһуок салайааччыта Сунтаар улууһун норуотун маастара уран тарбахтаах Августина Ивановна Евсеева. Иис куруһуога 2012 сылтан үлэлиир. Паннону күндэйбит уран тарбахтаах 14 далбар хотуттара тиктилэр. Хартыына хас уруһуйун сукуна матырыйаалга түһэрэн, өҥүн дьүөрэлээн, илиилэринэн тиктилэр. Онтон 2018 сыллаахха биһи улууспутугар Тимофей Степанов 75 сааһын юбилейдаабыппыт. Ол онно ыдьаммыт биһиги Тимофей Степанов кулуупка 73 сыллаахха практикалана кэлэ сылдьан уруһуйдаабыт паннота баар диэммит ону элбэх дьон көрүүтүгэр таһаараарыбыт бу кыбытык тигииннэн тигиэххэ диэммит былааннаабыппыт. Уонна ол былааммытын 19 сыл февралиттан хаҕалааммыт бу күһүн биирдэ бүтэрдибит. А так былаанынан буоллаҕынан ыһыахха бүтэриэхтээх этибит. Курдук бу ойууларым бардыны тиктибит, о бастаан 14 чүөчэ буоламмыт түмсүүбүтүгэр бу ойууларынан бардын биир-биир үллэстэммит тиктибит. Бастаан ойуубутун уруһуйдуурбутугар атыырбыт уоҕа диэммит олох куттаммыттара чүөчэлэр бу худуоһунньук уруһуйдаабытын курдук биһиги уруогуна гыныахпыт уоҕа диэннэр. Оны биһиги Ванна кэннитигэр проекттарынан тыктаран тураммыт, бу контурдарын уруһуйдаан бараммыт, онтон хартыынатын, хаартыскатын көрөн олороммут, биллэрэммит, ону киэп оҥостубуппут, уонна ол киэбинэн быһаммыт тиктибит. Биир-биир биир-биир үллэстэн тиктибит ойуулары, онон ойуулар бары. Ити курдук мини түмсүүбэр кэлбит чүөчэлэр олох бастаан инньэни даҕаны туппат этилэр. Онтон бу көрөргүт курдук бачча улахан үлэни хатаан тигэр буолбуттарыттан мин олох үөрэн уонна астынан турабын. Ити курдук мин кинилэргэ эмиэ баҕарыам этэ. Бу курдук түмсэн өссө элбэх үтүө үлэлэри биһиэхэ бэлэхтии туруохтара диэн мин эрэл санаабын этэбин. Одьолум доҕорум туллугум, улахан тапталы умнумуох, аһарга хааларга кыраҕа, хаһан да кыыһырсар буолумуох, умно санаама доҕоруом, баргын эн миэхэ мэлдьитин, хаппара хараҕыҥ кустугун, мин эрэ мин эрэ билэбин, умно санаама доҕоруом, баргын эн миэхэ мэлдьитин, хаппара хараҕыҥ кустугун, мин эрэ мин эрэ билэбин, билэбин. Сылдьар буолумуох, умно дии санаама доҕоруом, Баргын эн миэхэ мэлдьитин, Хап-хара хараҕыҥ кустугун, Мин эрэ, мин эрэ билэбин. Умно дии санаама доҕоруом, Баргын эн миэхэ мэлдьитин, Хап-хара хараҕыҥ кустугун, Мин эрэ, мин эрэ билэбин, билэбин. Умно дии санаама доҕоруом, Баргын эн миэхэ мэлдьитин, Хап-хара хараҕым кустугун, Мин эрэ, мин эрэ билэбин. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по супер цене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Использование неисправного электрооборудования, обогревателей, розеток, хранение легковоспламеняющихся материалов и промасленной ткани в гараже – все это может стать причиной пожара. Соблюдайте правила пожарной безопасности, и вам не придется жалеть об утраченном имуществе. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Талант есть у каждого. Тот, кто раскрыл свой талант, счастлив. Ведь он делает окружающий мир лучше. Неважно, чем он занимается. Важно, что он на своем месте и вкладывает в свое дело частичку своей души, творчества и любви. Твой талант тоже ценен. Узнавай свои способности, развивай свои таланты, уверенно шагай в будущее. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр биэриибитин салгыыбыт. Себоттон суруйбуттар Өймөкөөҥҥө өссө даҕаны хаар түһэ илик диэн суруйаллар эбит. Үс кыраадыс тымныы. Араас кыта түһээри бэлэмнэнэр быһыылаах былыттаах диэн манна илдьиттэр эмиэ кэлэллэр. Үс кыраадыс тымныы диэн халаас эбит дии. Билигин халлаан туругар киириэххэ дии. Ол кэнтэн илдьитэргэ киириэхпит. Онон суруйан иһиҥ, бэт сотору кэминэн биһиги түмүктүөхпүт, саха сатаабатаҕа суох сыһыарыга киириэхпит. Онон киһи майгытын тутатына көрөн быһаараҕыт дуо, баһаалыста суруйуҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 4-9 градус тымныы буолуоҕа, илин эҥэр 6-10 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 6-7 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 5 градус сылаас, 3 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 8-13 сарсыарда күнүһүн 7 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 7 2 градус сылаас күнүһүн буолуоҕа. Халаман диир улуустарга 1-12 градус тымныы. Дьааҥыга 10-15 градус тымныы, хотугулуу арҕаа улуустарга 4-11 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 17 градус тымныы этэ, салгын баттаана 705 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 4-6 градус буолуоҕа. Сеп дьол курдук дьон санаата үгүс эбит, манна суруйан иһэллэр. Үтүө күнүнэн Сусаннары көрөн үөрдүм аҕай. Отой маладьыас кыыс дии, оруолун отой хөптөөхтүк толоро сылдьар. Мин кэргэммэр шуткалаан билигин Сусанна курдук буолуом ээ диэтэхпинэ уоскуйар диэн манна суруйаллар. Сеп, салгыы баран иһэбит. Киһи эриэнэ иһигэр диэн этэллэрэ саамай сөп. Биһиги аҕабыт дьоҥҥо үлэтигэр кэпсээн-ипсээн үөрэн-көтөн сүрдээх, юмордаах. Онтон дьиэтигэр кэллэҕэ эһэ тириитин кэппитинэн ардыгар киирээччи диэн эмиэ санааларын этэллэр. Венера отой хас да сылы быһа киинэҕэ оонньообут курдук иннигэр элбэх ситиһиилэнэрэ буолуо диэн этэллэр. Дорооболоруҥ бу туох диэбиттэрий? Киһи киһини көрөөттө хайдах билиэ уоҕай? Мин бу телевизордан өҥүө олороммун Геялаах Дьулус хайдаххытын барытын курдары көрөн барытын билигин да этиэхпин сөп. Инникигит хайдах туох олохтоох буолуохтааххытын да кытта кэпсиэхпин сөп диэбит. Ол эрэн кэпсээбэппин, кэпсээбиппинээҕэр бээҕит билбиккит ордук диэн хоруйбуттар. Это кэпсиирэ буолла бии тохто дии оҕо буолла дии. Хуруйар бүтэн бараммыт ааҕыахпыт. Отардыгар били чугас доҕоттор киһи сыһаларын этэр эмиэ эйиэхэ көмөлөһөр буллаа дии холобура дии. Оннук ээ. Инник хаҥарыма, инник кын, маннык буол, индия тахтарына били киһин бэйэ отун тардынар буллаабат да. Салгыы уруйаллар мин даже биир ийэттэн аҕаттан төрөөн баран майгылара куһаан буолар. Мин улахан эдьиийбин, убайбын кытта сатаан айах атан кэпсэппэппин, наар Бэртэрин былдьаһаллар. Ол кэриэтэ бэйэм семьябын кытта алтыһар дьоммун кытта олорбутум, сылдьыбытым ордук диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Ото киһи киһини ардыгар өр сыл олорон баран даҕаны, оннооҕор доҕордоһон баран билбэт эбиппин диэн түгэннэр эмиэ кэлиэн сөбө. Оннук эмиэ баар буолуон сөп. Дьулус маладьыас, наһаа үчүгэйдик түмүктээтиҥ нэдиэлэҕин, наһаа үчүгэйдик үлэлээтиҥ маладьыас. Тахчы биһи Дьулуспут бу нэдиэлэҕэ сүрэхтэниитэ буолла, долгуйан, долгуйан, долгуйан дьэ бээтинсэбит үннэ дии Дьулус. Махтал баргытыгар. Салгыы ити бүтэһиги ааҕан кэбиһэҕин Дьулус. Аха, киһини бастаан көрөөт улахамсык эбэтэр элекке эрэ диэн билэбин диэн биир көрөөччүбүт суруйар. Дорооболоруҥ НВК-ларга махтал, наһаа үчүгэй биэриилэри ыытаҕыт. Сусанна олох үчүгэй, маладьыс диэбиттэр. Тэһити кирдик. Бу манан биһиги оттон нэдиэлэбитин түмүктүүбүт аныгыс нэдиэлэҕэ Аммор уонна Нюргена Батуева. Эпиргэ тахсыахтара. Биһигинниин биир нэдиэлэ устата бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Дьулус сүрэхтэниигинэн эҕэрдэ. Махтал барыгытыгар өрөбүлгүт ситиһиилээх буоллун. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, дьэ биһиги талааннаах дьоннору сырдатыы, бу киэҥ эйгэҕэ таһаарыы саха сатаабата суох диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Бу күн бу күҥҥэ бу күҥҥэ тон биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Онон ыйытыыларгытын күндү көрөөччүлэр хайаатар даҕаны эһиги бу көстөр экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыыттахытына тон биһи үөрэ көтө эппиэттиэхпит. Уонна тон билигин бу күн биһиги куукула оҥоруутун туһунан уруһуйдааһын таҥаска уруһуйдааһын туһунан тон сиһилии кэпсэтиэхпит. Мин аттыбар билигин Айталина Хлопкова бар. Үтүө күннэн Айталина. Үтүө күннэн. Дьэ, талааннаах киһини булан ыламмын бүгүн үөрүү-көтүү бөҕөтө буоллум. Тоҕо диэтэр бу хас биирдии киһи манна тон эмиэ интэриэһиргиирэ буолуо дии саныыбын сөп. Бу куукула оҥоруутун хас биирдии бу таҥаһын көрүҥ эрэ доҕоттор бу таҥаһа барыта оҕуруо, хас биирдии бу туга бэргэһэтэ, Маны бартын оттон ымпыкча, ымпыктаан чыппыктаан оҥорор эмиэ бэйэтэ үлэлэрдээх, үлэлээх уонна онтон бириэмэни эрэйэр буоллаа дии. Айталина оттон эйиттэн саҕалыахха бу дьэ эн хаһааҥҥыттан бу айар эйгэҕэ кэлбиккиний, хаһааҥҥыттан бу куукула оҥорор буолбуккунуй уонна оттон ханна үөрэммиккиний манна? Мин буоллаҕына туохтаахпыный? Оҕордахпиттэн мин ийэм буоллаҕына норуот маастара. Елизавета Константиновна Сафарниева. Кини буоллаҕына мин уйам тухары диэххэ дылы. Оҕо ортохпун холугар кини наар иистэнэн таххарты. Ичэ костюмерынан билирте. Ол иһин наар көстүүм тигэрите. Ол иһин оҕордохпиттан иһин иистэҥҥэ сыстыгаспын диэх Олох хааңҥар баар диэби курдукта чоҥна. Курдуга аха. Ийэҥ үүтүнэн кытта бэриллибит бу оттон талаан буолар буллаҕа дьи. Дьэ ханна үөрэммиккиний? Мин бастакы үөрэҕим колледж, ой, Якутский художественное училище имени Романова. Бүтэрбитим. Модельер отделениетын Августина Филипповаҕа үөрэммитим бэйэтигэр. Түөрт сыл. Ол аата эн дизайнер, модельер идэлээх буллаан дии? Да. Дьэ, бастаан бу куукула оҥорорго оҥорортон хаҕылыахха хайдах төһө өр бу маннык куукуланы оҥоруохха сөбүй уонна туохтан саҕалыахха сөбүй төһө ыараханный бу маннык куукула оҥорор? Куукула оҥорор ото главное иэйии уонна баҕа наада буллаҕа дии. Если баҕалаах киһи хантан баҕар информация булан холуур билиҥҥи үйэҕэ ютубка да көрөйөн диэбит курдук хайдах оҥорор үөрэниэххэ. Мин бу бастакы куукулабын холуур ютубтан көрөн мин үөрэммитим. Бу буоллаҕына Каролина Петровна диэн наһаа үчүгэй кукольница бар биһиэхэ. Кини буоллаҕына кукулалары оҥорорго үөрэтэр. Кини буолла конкурс туохтаабыта объявляйдаабыта, онно буоллаҕына типа сказочный именно образтаах булуохтаах. Ол иһин бу Саревна Левит диэммин холобур ким самый красивый ким Саревна Левит ол иһин Саревна Левит оҥорорго тухтаммыт. Нуучча остуоруйатын геройа болор буллаҕа көрүҥ эрэ бу доҕоттор кэннин көрүҥ бу таҥаһын хас биирдии оҕуруотун бу ыйааһыннаах баҕайы уонна ыйааһыннаах аха ис өттө дьэ бу эмиэ көрдөххө то атаҕа игин бу баар көрүҥ эрэ бу баар полностью өссө бачыыҥкалаах түүппүлэлээх бу Тыы, наһаа үчүгэй дии. Бу аан бастакы үлэҥ буолар дии? Аан бастакы үлэм, аха. Бу куколаны именно ютубтан көрөммүн оҥорбутум. Так что баҕалаахтар именно Баҕарар киһи хантан баҕарар информациялан бэйэтэ көрөн үөрэниэн сөп эбитчи. Бу төһөр буолан баран бу кукула дьэ таххан кэллэй? Төһө бириэмэни эрэйэр эбитий? Кукула бэйэтэ холобура оҥороххо нэдиэлэннээн уон күннэн оҥороххо Онтон именно бу таҥаһын тигэргэ үөлэх бай. Мин холор бу кукула бу кукуланы уонна именно бу кукуланы ыйтан ордук таҥастарын эри тигэргэ барбыта. Илииннэн оҕоронан тигэр буолан. Оннук ээ. Бу холобура бу восточный крахавицаны көрүҥ эрэ. Бу таҥаһын эмиэ. Бу барыта илииннэн тигии. Бат бу туох вышивка эмиэ илииннэн вышивка. Олох киһи кыдьык хөҕөр талаана буолар. Эбит уонна бу илин кэбиһэр эмиэ оҥорор эбиккин дии. Бу маннык киэргэллэри, сахалыы киэргэллэри. Бу техникаты нигин холобура эн миэ хантан эрэ үөрэммитиҥ да? Мин туох даҕаны ханнык да техниканы холобур айбатах буоллаҕым дии. Баар техниканы барыта баар техниканы киһи туттун бэйэтигэр солоҕор туттан. А так бу именно били яхуга үөрэммит буоламмын ол кэнтэн институтка үөрэммитим исига правда бүтэрбитэ. Ол ону иһин бүтэрбит буоламмын миэхэ айарга үөрэппиттэрэ. Олор учууталлар хас да хылыба уонтан да хылыба айарга үөрэппиттэрэ. Ол иһин холуур бэйэм айан таһааран, уруһуйдаан, эрдэттэн эскиз оҥорон, ханнык баҕар үлэҕэ что бу илин кэбиһэргэ даҕаны куукулаҕа даҕаны аан бастаан эскиз оҥоруохха наада кумааҕыга. Дьэ билигин Айталина үлэлэрин көрүөхпүт, хаартыскаҕа араас куукулалары барытын оҥорон дьэ киһи дьон сэҥээриитин ылан киэҥ эйгэҕэ биллэр буллаан дии. Холобура бу кыыстаах уол даҕаны киһи көрөн мин бэҕэһээ сөхпүтүм аҕай. Ити парнай куукулалары оҥорор төһө ыараханый? Парнай куукула Парнай онтон син биир син биир буолар. Эн хайдах эрэ бу ким эрэ обраһын көрөҥҥүн дуу эбэтэр хантан эрэ ким эрэ түһэрэн ылаҕын дуу бу куукуларга дьиҥнээх обраһы эбэтэр бэйэҥ өйгөр көтөн кэлэр дуу? Өйгөр өйгөр именно холур даже өйгөр маннык мин образ айабын. Төбөбөр уже баар буллаа. Бу маннык оҥоруом диэн. Онтон хаамай бүтэһигэр оҥорон истэҕин аайы тахсан иһэр. Атын тахсан иһэр. Именно мин бу первоначально маннык оҥоруом диэбитим. Син бир 100% хаһан даҕаны хайдах даҕаны оннук тахсыбат. Уларыйан тэлэрийэн Уларыйан тэлэрийэн аны сыры аайы именно настарынньаҕыттан дуу хайдах дуу или ол заказтыыр киһи дуу маннык тахсан иһэр тахсан иһэр бэйэтэ уонна бүтэһигэр уже образ создается буоллаа дии итог поэтому итог хаһан даҕаны бу маннык именно буолуо диэн хаһан даҕаны этэр кыаҕым Дьиэ. Онтон холобура бу хакаастыыллар дуу эбэтэр эн бэйэҕэр оҥороҕун дуу? Мин булаҕына бу именно бу түөрт куукуланы быыстапкаларга кыттыбарга оҥорбутум. А так заказка, аха. Заказка, заказтаатахтарына. Бу эмиэ яһыннаах баҕайы. Дьэ, бу ким буоларый? Биһиэхэ. Бу буоллаҕына тохсунньу ый. Ээ, тохсунньу ый обраһа дии. Эмиэ Каролина Петровна конкурсунан кини тэрийиитинэн ыйдар оҥорбуппут. Киниэхэ буоллаҕына мастер-класска сылдьыбытым. Ким баҕалаахтар киниэхэ бараҥыт мастер-класска үөрэнэхтэр. Наһаа үчүгэйдик маннык үөрэтэн киһи холор интернеттан бэйэҥ бу туохтаатаххына син биир сыыһан алҕаһын элбэх буоллаҕа дии. Ол иһин өр баҕайы да ходишь. Онтон мастер-класска сырыттаххына сразу холобур эйиэхэ баннык ыйан кэрдэн биэрэллэр. Маны маннык оҥороҕун, маны маннык оҥороҕун диэн. Сөптөөх техниканы оҥорон биэрэллэр дии. Ол иһин лучше ким именно дьарыктаныан баҕарар биирдэ мастер-класска сылдьыбыт олус ордук дии саныыбын. Бу көрүҥ эрэ доҕоттору сүбэлгэһэтэ уһуллар. Бу барыта дьиҥнээх курдук бу дьиҥнээх курдук дьи көрүҥ ээ. Бу бу баттаҕа Баттаҕа натуральный коза. Да. Кыл киэнэ киһиэнэ. Кыл киэнэ, кыл киэнэ үчүгэй. Дьэ бу көрүҥ бу дьиҥнээх курдук олох хирэйэ хараҕа кытта тыыннаах киһи курдук сеп. Онно ити кыраһаабыссаны көрүөххэ. Саха дьэ саха кыыһа куукуба обраһыгар. Туйаарма ко диэн. Туйаарма ко. Ты наһаа үчүгэй. Бу эмиэ барыта оҕуруо, оҕуруонан тиһиллибит бу үтүлүгэ да кылах баҕайы. Бэргэһэтин ыстабын да? Баттаҕа ыһыллан. Ээ, бу баттахтаах эбит эмиэ сөп. Чэй. Дьэ, көрөөччүлэрбит ыйытыы бөҕө биэрбиттэр, бу куукуланы хакааска ылар дуо, илин кэбиһэри хакааска ылар дуо диэбиттэр. Билигин Бу бу ыйга закаһым элбэх бай. Именно ноябрь, декабрь ол кэнниттэн ахил саҥа дьылтан, саҥа ыйтан январьтан ылыахпын эптэ. Уну тон холобура хакаска үлэлиир төһө ыараханый? Киһи баҕатын учуоттуур төһө ыараханый? Вот именно заказка холур биһи курдук творческий киһиэхэ диэх хайҕанха. Ол биһиэм бэйэбит баҕарбытынан полностью айан таһааран баран дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрөр быдан ордук. Чем заказка гыннаххына заказка иһин бир хаччы төлүүр киһи естественно ирдиир буолаа дии. Баҕатын холбур этэр, требуйдуур. Ол оннукка киһи холбур сабыллан хаалан өп. Ол иһин наһаа өр тигиллэр, наһаа өр короче эрийдэх байды. Онто холобура иэйии миин хайдах киирэри бу хаартыскаҕа көрдөхпүтүнэ суумка игин оҥорор эбиккин диэ. Иэйии хайдах киирэри эйиэхэ ханнык түгэҥҥэ киирэри? Ким вот любой кэмҥэ хороор тугар наһаа красивый көрүҥ холобура. Даже Инстаграмҥа көрдüm атын мастердары көрөбүн холобура постоянно үлэлэрин. Оны көрөн баран ханнык эрэ биир холуур кыркый даҕаны брошканы да көрдөххүнэ ой киһи кыдьык маннык оҥорон хөбөптии диэн темаҕа. Оны ол онтон уже айан таһааран, улаатыннаран, элбэтэн мин бастаан холобура маны кып-кыркый тохтор оҥорор буолбутум. Боробалаан көрбүтүм. Маннааҕар иссе кыркый ман украшение курдук. Ол онтон сырыай улаатыннаран улаатыннаран бу уже улахан илиҥки биһэр таҕысты. Дьэ маны төһө оҕуруо барда, уна төһө өр кэмҥэ оҥордуҥ бу илин кэбиһэри көрүөххэ эрэ. Бу Бу илин кэбиһэр бу буоллаҕына Олимпияҕа оҥорбутум хатана заказчатым үчүгэй бай кини миэхэ оҥороҕун дуо диэн ыйыппытыгар сөбүлэспитим кэнниттэн холур тугу да ыйыппахха тири буйдаабахха ыйыппахха күн аайы ол иһин киһи оннук гымматахтарына ыкпатахтарына диэбит курдук ис иһиттэн үчүгэй байдык тахсан кэлэр Сөп. Олус үчүгэй дьэ бүгүн биһиги тон норуокка туһааннаах биэрии буолар саха сатаабата суох диэн күндү көрөөччүлэрбит онон бүгүн Ангелинаттан туһалаах сүбэни хайаатар даҕаныттан ылабыт дьэ тугу гынабытый Ангелина ол таҥаска уруһуйдаан көрдөрүөхтээхпит дьэ дьэ дьиэҕэ бу баар условияҕа бэттэх аҕа чугаһатыахха манну хайыахпыт дьиэҕэ баар то дьиэҕэ олорон эрэ бу холобура уһун кыһын ыһыпту тугу гынабыный диэн толкуйдуур киһиэхэ бу холобура холобура тугунан дьарыктанан сөбүн эмиэ бу сүбэни туһаныҥ сөп дьэ онно биһиэхэ туох нааданый туох нааданый бу краскалар дии миигиттэн булаана наар ити суумканы уруһуйдурга инди ыйыталлар ани хайдах уруһуйдуубуту хайдах уруһуйдаатын хантан краска ыллыҥ диэн тема холур дьоҥҥо наһаа интэриэһиргэ бу маннык акриловай краска именно по ткани любой канцелярскай маҕаһыыннарга бааллар. Ол онтон ылыаххытын именно по ткани надо. Холур таҥаска уруйдуур буоллаххытына бу манна любой биһиэхэ уу наада, разбавляйдыр. Уонна именно синтетическай киистэ надо. Синтетическая киистэ, Ага, именно синтетика. Белка и натуральная буолбаха, именно синтетика надо. Сөп. Биһи көрөөччүлэрбит эмиэ ыйытыы бөҕө биэрбиттэр. Дьэ бу куукуланы интириэһиргээбиттэр. Куукуланы туох материалтан оҥороруй диэбиттэр. Илиитин, бу хирэйин, атаҕын. Эти буоллаҕына полимерная глина диэн. Буһарыллар, оһоххо буһарыллар. Исписээлинэй оһохтоллоҕа да? Специальный, аха. Ол эмиэ биһиэхэ маҕаһыыннарга элбэх атыыланар, араас көрүҥнэрэ. Сыаналаах табаар чэпчэки да сыаналаах баар. Бу формаҕа түһэр дуу, эбэтэр Ити буоллаҕына илиибитинэн сыбаан оҥорон таһаарабыт. Сөп. Ото били восковой түмэллэрин бааллар дии. Онно онуоха майгынныыр буолуо да? Воск диэн олох атын. Олох атын буолар да? Сөп, сөп. Сөп, чэбилиин үлэбитигэр киириэххэ бу таҥаспытыгар дьэ мин холобура суумка оҥостуохпун баҕарабын сөп. Онно миэхэ бу оһуору хача хантан баҕар ылыахпын сөп булаа дии. Били сурунаалтан түһэрин ылыахпын сөп. Эбэтэр анаан-минээн оһуорга анаммыт били кинигэлэр иин бааллар дии. Мандар уустар Мандар уус иин кинигэтэ. Онтон ылыахпын хөп буллаҕа дьэ. Онтон ылыахата билигин холуур доктор да атыланалар дии бу маннык. Формалар. Трафареттар. Трафареттар. Эбэтэр бэйэҕит илиигитинэн холуур бу обычный илииттэн илииннэн оҥоһуллубут трафарет. А4 көрүһүйдаан баран скотч сыһыраҕыт. Скотч сыһыран баран кыптыынан кырыйан кэбиэҕит. Ээ, сөп сөп. Ол онтон били аккуратный болар бу маннык ууран бараммыт маҕан гелевэй ручканнан түһэрэн ылабыт таҥаска бастатан. Бу манна гелевэй ручкалаахпыт. Маны мин түһэрэн көрүөм эрэ. Обычный маҕан гелевэй ручка. Бу холобура маннык ылан бараммын уруһуйун түһэрэр буллаам дии. Ээ, маннык. Онтон холобура бу замышым атын өҥнөөх буллаҕына эмиэ түһэр түһэр да. Любой, аха, сырдык холур кырдык таҥас буоллаҕына боростуой харында сордук. Именно харыҥа таҥаска бу гелевый ручка үчүгэй эбит. Мин бэйэм ми отуртааҕыта дьэ билбитим ону. Инники эмиэ хайдах тугунан уруһуйдууллар диэн наһаа. Ээ, сөҕөр этиҥ диэ. Бу гелевый ручка олох ордук эбит таҥаска. Маҕан өҥнөөх. Оны кэнники баран хаалар. Руһуйдаатахха баран хаалар да? Сөп. Уонна Ангелина, эн дьиэ кэргэниҥ туһунан кыратык сэһэргээ эрэ. Мин буоллаҕына бэйэм Кэбээйиттэн төрүттээхпин. Аҕам Сафарниев Николай Петрович Кэбээйи тыатыттан сылдьар, тыайатыттан. Ийэм буолан Кэбээйи сиэгиниттэн. Онтон ыал буолан таптаһан, көрсөн, Кэбээйигэ көһөн тиийэн, Кэбээйи Кэбээйитигэр тиийэн, биэни биэс оҕолу бииргэ төрөөбүттэр биэспит, биир улахан убайдаахпын. Уонна үс балтылаахпын. Улахан кыыс буолабын. Онтон талаан диэбиккалы бу талаан барыгытыгар бэриллибит да? Эбэтэр. Бэриллибит диэххэ сөп тоҕо диэтэр биин убайым үчүгэй байдык иһанар, уханар. Уханар. Ти диваннары, мебеллери оҥорор, уруһуйдуур диэххэ сөп. Балтыларым иистэнэллэр. Ити билэр курдук Ангелина. Ангелина, билэбит. Боровскалары деген дьарыктанар. Биир балтым точечный маннык туохтары роспись оҥорор. Мотя диэн иккис балтым. Ньургуйаана эмиэ бээлигэр холуур иистэнэр. Так что бээлэрэ атын идэлээхтэр эрээри иһин биир барыларыгар баар диэх. Иһин биир бэриллибит дии. Сөп. Онтон холобура бу эн араас өрүтү бартын араас талаан бартын хайаабыт хайыннарбыт эбиккинчи холобура бу таҥаска уруһуйдааһын даҕаны куукула оҥоруутугар даҕаны ханнык эйиэхэ ордук сөптөөҕүй уонна ханныгы ордук ордук эн сөбүлүүгүнүй бэйэҥ Миэхэ барыта үчүгэй Мин оҕуруонан тиһиини дуу куукула оҥоруутун дуу эбэтэр бу таҥаска уруһуйдааһыны дуу Миэхэ ула хайдах иэйиим кэлэртэн дии. Хороҕор буоллаҕына наһаа истэндэххэ киһи сылайан хаалар. Ол иһин уже уларытан бу маннык уруһуйга көһөбүн. Ээ, сөп. Уруһуйга көһөн били улахан бай проекторы өр баайы оҥордоххуна эмиэ сылайан хаалаҕын ол иһин кыракый брошка түргэн соҕустук тигиллэргэ. Сөп. Ол иһин барыта үчүгэй. Дьэ оттон туохха түһэрдибит, таҥаспытыгар түһэрдибит, биир өттүгэр түһэрбэккэбитчи, чэ буоллун. Уонна ханнык дьэ красканан краскалыыбытый? Бу ханнык өҥү талаҕаный? Тэ бу маны хайыахха дии бу көмүс кыһыл көмүс өҥү ылыахха. Ой, хатан бүтэбит. Бу маннык. Уонна киистэ наада дии. Киистэ наада, маны кыратык ууга умчатабыт. Аһары убаҕаскын хатна таҥасканнык арсикайсикынан хаалар. Ээ, сөп. Ол иһин арый көрөн. Хойуу хоҕус. Бу манна сотон көрөр аа. Хойуу хоҕустук. Холобура, хим биир тугу эрэ дьарыктаныан баҕарар дии киһи. Ону туохтан саҕалыан сөбүй? Холобура, манна краск таҥастан краскаттан иин хаҕалыан хөпчи. Билигин аха, таҥас краската чэпчэки яһаныыбын холобура именно маннык потому что краска атыыланар трафареттар атыыланаллар бу манна хайдах туттарга инструкцията барыта толору сурулла сылдьар холор манна лишний туохтанаатоох самое главное оҥорон бүттэххитинэ бу олох бүттэ дьаһанаатаххытына үтүктүөххэ наадтаҥа очоҕуна биирдэ бу манна кытсыстан Ээ, үтүктүүбүт дии онтон. Таҥас үдүтүө таҥас ууран баран үтүктүүбүт. Сөп. Оччоҕуна дьэ кини хатан хаалар диэн. Оччоҕуна кини уже окончательно сыстар. Ол кэнниттэн даже стиральный машинаҕа сууйуохха сөп. Ээ, барбат диэ оччоҕуна. Барбат, аха. Ол иһин олох үчүгэй дьаһаныбын бу. Холор мин аан бастаан бу красканы бэйэбэр аһан бараммын туохтары ханаабытым. Бу костюмнары тикпитим ийэбин кытта. Ты. Маннык бес көстүүм наһачы баттахтаах. Бу полностью расписанный вон акриловыми красками. Олох барда. Полностью. Бу маны хаста даҕаны стиральныйга холуох суттарын олох тохто болбат. Тохто болбат да, баран хаалбат краската. Баран хаалбат, аха. Онон олус үчүгэй краска диһаны. Киһи холобура ханнык баҕарар киһи ылан оҥостуон сөп буллаа дии. Футболкаҕа ин ханнык баар таҥаска бассар да? Ханнык баар таҥаска бассар. Сөп. Футболкаҕа Футболка хыбы таҥаска особенно үчүгэй. Синтетикаҕа даҕаны в принципе үчүгдүк сыстара. Онтон республика үрдүнэн бу куукула оҥорор дьон төһө элбэҕий? Бу маннык куукуланы. Уопсайынан группаларга хас эбити бу? 2-3тэн таҕыстылар буолуо. А так улахан маастардар олох үчүгдик дии Андросов. Сөп, сөп. Дьэ бу билигин аа-дьуо биэриибит түмүктэнэрэ чугаһаата. Ол кэнниттэн бэйэм манна аргыый наллаан олороммун өссө уруһуйбун чиҥэтиэҕим, өссө тупсарыаҕым диэххэ. Ол курдук оттон Ангелина эйиэхэ махтал, бу үчүгэй баайдык биһиэхэ сүбэлээбиккэр уонна уонна өссө бэйэҥ тугу баҕараҕыный бу дьоҥҥо-сэргэҕэ баар билэр дьоҥҥор эҕэрдэҕин тиэрдиэххин сөп. Туох диэхпин айым тутум диэхпин сөп. Бу киһи киһи настроениетын наһаа даже киһини эмтиир диэххэ сөп дии. Киһи олорон эрэ маннык чуобайдык айаан, уруһуйдаан, уоскуйаан. Ол иһин киһи доруобуйатыгар олор үчүгэй аҕалар киһи настроениетын көтөҕөр. Онон баргытыгар айымньылаах буолун. Оттон мастер-класс ыытар дуо диэн ыйыппыттар аҕай. Мастер-класс аха ыытааччыбын. Бу билигин пандемиянан тохтоон турабын. Кутталлаах оҕус Ари туохпут уоскуйдаҕына, ыарыыбыт аастаҕына мастер-класстары оҥорору саҕалыаҕым уже. Ордук кимнээх үөрэнэллэрий манна? Оҕолор дуу, эбэлэр? Миэхэ улахан дьоннор үөрэнэллэр. Олор мин мастер брошкалар мастер-класстарын ыытааччылар. Куукулаларга, оҕолорго холур ыарахан. Оҕолорго, конечно, анаан минээн оҥоруохха сөп буоллаа. Баҕалаахтар бар булахтарым. Кыжык наһаа үчүгэй бу уруһуйду киһи уруһуйду уруһуйду олоруох курдук те хаҥам кытта бүтэн хаалла. Манна бэйэм дьэ уоскуйан киһи бэйэтин санаатын кытта бииргэ буолар буоларга наһаа үчүгэй эбит. Сөп. Билигин манна мин дьэнньэкэ олорон хаалан хаалыһыкпын онон куукулаларбытын өссө төгүл көрүөххэ уонна билигин бу көрөөччүлэрбит эмиэ ыйыппыттар аҕай. Бу оҕуруота иһин тиһиллэрэ төһө ыараханый диэбиттэр. Оҕуруота хайдах иин киирэриттэн буолаа Можно вообще... Эрдэтинэ бу түһэрэр дуу эбэтэр трафареттыыр дуу эбэтэр бэйэтин... Бу барта полностью бэйэм айын таһарбыт оҕурум. Ол выкройка оҥорон баран выкройка тигэн баран уже холбоон таҥаһын бартын. Көрүҥ эрэ бу өссө бэйэтэ эмиэ илин э туохтаах эбит киэргэллээх эбит сөп. Уну кыламаннаах өссө кини уппуһун кыһылаах баҕайы. Онтон бу маннык куукулалары бу холобура дойду да үрдүнэн, аан дойду да үрдүнэн төһө элбэх киһи оҥорорун кэтиигини холобура кимнээх бааллары бу биллэр маастардар. Сыл аайы куукула оҥорооччулар, холобура бу маннык илииннэн оҥорооччулар элбээн иһэллэр диэххэ. Билигин холобур наһаа доступный мастер-класстар эҥин элбэхтэр буоллаа дии. Ол иһин дьон оҥороро элбээн иһэр сылтан сыл аайы. Ону именно орохтор как для себя делают холобур буоллаа дии. Подарокка да оҥороллор. Ол онтон сайдан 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 уже бэйэлэрэ мастер буолан тахаллар. Киһи ааҕан сипэ пулай. Мастердыр. Бастаан оҥорор киһиэхэ төһө ыараханый диэн ыйыппыттар. Бастаан оҥорор киһиэхэ баҕалаах буоллаҕына оҥорор буоллаа дии. Бастаан хаһан баҕар ыарахан. Мин буоллаҕына хаһан бастакы оҥорбут сирэйбин булбутум ойуна хастара. Киһи киһиэхэ көрдөрөн бо көрдөрбөт. Ол иһин бастаан оҥороргор мындык үчүгэй бай курдук, онтон уже сайдан истэҕин аайы уже атын хараххынан көрдөөн сыыһаларгын уже бэлиэтээн көрөр буолаҕын. Ол иһин хас оҥорортон саҥаттан хаҥаттан киһи сайдан иһэр. Ол иһин если дьарыктанар буоллаххына постоянно дьарыктаныххына, постоянно уруһуйдуохха наада. Онон сатаабат да киһи хатыыр буолар бул. Ото бу сувенирный куклалар диэн буллаа дии? Бу сувенирный, аха. Онтон оонньуур куклаларын оҥороллор ду холобура? Бу билигин буоллаҕына таҥас куклаҕа күйөхпүн баарабын. Ити оҕо да оонньуон сөп холобура. Ол оннук таҥас кукланы холобура эмиэ же бу акырылынан Тильда дииллэр быһылаахчы оннугу? Тильда, ох, тиль тканевый именно, текстильные куклы диэн аатырар. Они тоже интерьерные, буолар интерьерные куклы. Просто мяне красота, красота турар булда Игровой булбатах. Тоҕо диэтэр полимерный глинаны ол сиргэ охторон даххайын Адьынан хаалан сөптө. Тарбахтарайын. Полимер материал биһиэхэ Дьокуускайга атыланар ду? Атыланар аха. Биһиэхэ маҕаһыыннарга элбэтэр. Хобби маҕаһыыннаргар атыланаллар. Так что бағалаахтар болуоххутуна. Сөп. Онна Айталина эн холобура инники планың тугуй? Ити куукула оҥоруохпун баҕарабын диэтиҥ, таҥастан уонна өссө тугу боруобалыаххын баҕараҕыный? Үөрэнэх баҕам элбэххэ үөрэнэмин кыах баара олар. Элбэх Миэхэ ухулур үөрэнэр мин баҕалым баҕам барыта өттүтэ барыта искусство өттүтэ холобур уруһуйдуурга үөрэнэхпин баҕарабын. Мин уруһуйдуубун эрээр холобура туох Постоянно киһи именно дьарыктанар буолуохтаах дии. Дьарыктаах буолуохтаах. Худуоһунньукпун диир буоллаҕына ол да киһи күн аайы уруһуйдуохтаах диир курдук. Если маннык барҕан кэбистэххинэ өр баҕай киһи илиитэ уже барбат буолан хаалар. Ол эбэтэр эн сүбэҥ диэн бу өрүү быраҕан кэбиспэккэ мин биир кыра-кыралаан дьарыктан дьарыктанан иһиэххэ наада диигин дии. Быраҕан кэспэххэ дьарыктанан иһиэххэ наада. Потому что киһи илиитэ иһин биир умнан кэбиэр. Ото быыстапкалар игин төһө буолалларый бу республикабытыгар? Выставка выставка бөҕө буолар дигинен. Особенно эти ДК Кулаковского. Элбэх выставкалар буолаллар дии. Саас, күһүн, по-моему. Ол онну кыттыаххытын сөп. Оо, дьэ олох маны киһи уруһуйдуу уруһуйдуу олоруох курдук. Киһи ылларар ини. Аха, ылларар эбитэ. Маннык салгыы өссө даҕаны уруһуйдаан түмүктүөҕүм. Онон күндү көрөөччүлэр эһиги бэйэҕит эмиэ бу курдук талааннаах эбит буоллаххытына, дьоҥҥо-сэргэҕэ эһиги талааҥҥытын, үлэҕитин көрдөрүөххүтүн баҕарар эбит буоллаххытына, утром ВК саха собакамейл.ру диэн электроннай почтабытыгар эһиги сайаапка ыытаҥҥыт, биһиэхэ тахсыаххытын сөп, биһиги хайаан даҕаны эһиэхэ хайаан даҕаны эһиэхэ то сибээскэ тахсыахпыт уонна устуохпут, эһиэхэ тиийэммит сырдатыахпыт диэн эрэннэрэбит. Онон күндү көрөөччүлэр толлумаҥ, кыбыстымаҥ, биһиэхэ сибээскэ тахсыҥ. Онон Айталина курдук бу талааннарын сайыннарыан баҕарар дьоҥҥо эһиэхэ эмиэ бу талааҥҥытын ыһыктыбакка, түгэни мүччү туппакка, дьэ кэмит кэмигэр бу устар кыһыммыт уһун баҕайы дии. Ол кэмҥэ оттон бэйэҕит туохха талааннаах эбиппиний диэн боруобаланан көрөҥҥүт биһиги биэриибитин кытта тэҥҥэ бииргэ буолаҥҥыт талааҥҥытын сайыннарыҥ, арыйыҥ диэн ыҥырабыт.